Yesu, ziouc duqv yietc liuz nyei siang-ziangh maengc. Tin-Hungh biux mengh ninh korv-lienh mbuo, dongh mbuo corc zoux zuiz nyei ziangh hoc. Yesu liuz nziaamv yiem ziepc nzaangc jaax, Giduc weic mbuo nyei zuiz zuqc daic. Weic mbuo caux Yesu buangv maengc nziaamv, Tin-Hungh ceix bun mbuo maiv nyungc-nyungc haih fuqv haih njoux ziouc zaux nyei gouv. Yie hnyouv gengh oix laengz zingh Zaangc Diex. Yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih haaix dauh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo zaangc. Meih zoux Tin-Hungh, zoux yie Njoux Ziouv. Yie liuz ziangh jienv maiv yienc nyei Ziouv. Ih zanc yie mbuo corc zuov jienv maaic, yiem miev ziangh jienv taux yie nzuonx seix. Kungx oix fu-sux Njoux Ziouv Yesu, haih biux mengh Ziouv ceix nyei en-zingh. Hnyouv gengh oix laengz zingh Zaangc Diex, bun Ziouv Yesu daaih daic weic mbuo, bun mbuo maaih jauv mingh taux tin-dorngh, haih duqv caux Zaangc Diex yietc liuz yiem. Tov zorqv yie mienh muoz oc. Ih muonz aengx benx yietc muonz dongh ndau waac longx haic, aengx zutv nzuonx daaih buangh doic yaac buangh fin-saeng nyei naaiv camv laanh nyei oc. Laengz zingh yie mbuo biaa laanh corc yiem nzoih nyei naaiv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Laaix bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix fin-saeng yaac gorngv waac zipv deix mienh muoz oc. O, laengz zingh oc, gorx-kaeqv aac. Yietv zorqv yie oc, zorqv yie taux buo dauh fin-saeng oc, yaac fuqv fin-saeng, zanc-zoih fin-saeng caux ga'liemh fin-saeng oc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo aengx duqv nzuonx daaih buangh doic. Fih hnangv nyei aengx oc, a'hneiv zipv mienh muoz gorx-youz dorh muoz bieqc daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. Ih muonz mbuo buangh doic yiem 26 oc, 11 hlaax 26, 2021. Nzuonx daaih buangh biaa dauh fin-saeng juangc jienv hoqc Ging-Sou oc. Longx hnyouv haic laah. Aengx haaix zanc maaih ziangh hoc nzuonx daaih doqc Ging-Sou nor haiz gengh haiz a'hneiv. Yaac hiuv duqv gorngv fin-saeng ninh za'gengh mbenc Ging-Sou daaih camv nyei, yaac orn mbuo, orn hnyouv mbuo camv nyei. Mbuo zueiz jienv muangx hnangv, laengz zingh Tin-Hungh gorngv, laengz zingh fin-saeng gorngv. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc. Naaiv deix buo dauh fin-saeng lingc jeiv nyei, ninh mbuo yaac jiez sin nziouv nyei oc. Ih hitv ninh mbuo jiez sin nziouv nyei, yiem huaav lungh yaac maiv gaengh nziang, njang oc, lungh yaac maiv gaengh njang, mv baac ninh mbuo jiez sin nziouv nyei daaih. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng mbuo. Norm-norm leiz-baaix ninh mbuo guangc njormh jaax jiez sin daaih mbenc Ging-Sou daaih weic daaih taan, weic daaih njaaux mbuo oc. Naaiv se mienh muoz aac, hnangv nor mbuo hiuv duqv hnangv naaiv oc, fin-saeng mbuo maaih hnyouv hnamv haic mbuo, liuz maaih hnyouv hnamv haic Tin-Hungh, maaih hnyouv oix taan Ging-Sou nyei waac cuotv daaih bun mbuo duqv muangx. Hnangv naaiv nor mbuo gunv oc, gunv bieqc daaih muangx yaac juangc jienv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv oc, camv jienv mingh. Fih hnangv nyei mienh muoz aac, mbuo bieqc daaih oc, mbuo yaac maaih buonc nor, mbuo yaac zatv fungx bun mbuo nyei doic, jiu-baang doic oc, maaih buonc duqv bieqc daaih caux jienv muangx hoqc hiuv Tin-Hungh nyei waac, hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv. Gorngv kaav lengc jeiv nyei bieqc naaiv norm hlaax, 11 hlaax, gauh camv nor norm-norm dorngx ninh mbuo mbenc laengz zingh zipv oc. Hnangv naaiv nor, hnangv naaiv nor ih muonz mbuo nyei houx-dauh gorngv jiex laengz zingh zipv nor oc. Hnangv naaiv nor ih muonz mbuo oix daaih mangc taux Tin-Hungh nyei zingh en dongh mbuo duqv zipv, Tin-Hungh nyei en zingh dongh mbuo liouc taux mbuo nyei maengc oc, yiem naaiv baamh gen dongh mbuo duqv zipv nyei. Hnangv naaiv nor mbuo oix nzuonx daaih oc, hnamv taux ih muonz fin-saeng mbuo oix mbenc naaiv deix Ging-Sou nyei naaiv deix houx-dauh daaih gorngv mbuox mbuo oix zuqc hnangv nor dapc ziec fai laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo duqv zipv fuqv camv haic yiem naaiv baamh gen oc. Hnangv naaiv nor, hnangv nor norm ziangh hoc oc, mbuo bun diqv dien ziangh hoc oc, fin-saeng mbuo duqv gorngv deix wuic buangh nyei waac ndaangc oc. Yiem fuqv fin-saeng aac. O, baengh orn, baengh orn laengz zingh zipv Aa^me^li^gaa deic-bung ih hnoi, a'hnoi oc, a'hnoi se benx hungh jaa oc, dingc daaih bun taux baeqc fingx yietc zungv dingh gong daaih nduov, buangh hmuangv doic juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh, daux gaux dorh ziec Tin-Hungh. Nduov, yie mbuo cingx daaih bun benx laengz zingh zipv nyei hnoi, duqv nyanc jiex zaangc la'haaix. Ziqv daaih morc nduov, gaengh ih ndoih, nduov, nyanc caux jiex zaangc nor. A'hnoi se duqv maaih qangx caux jienv camv dauh jiu-baang doic duqv jangx jienv nyanc, jangx taux mienh muoz camv nyei ih ndorm cingx daaih oix daaih taan deix taux naaiv laengz zingh Tin-Hungh nyei zipv bun taux mbuo yietc zungv oc. Fin-saeng, nduov wuov nyanc jiex zaangc caux ndoih nyungc ndoih naaic kuv nyei fai? Kuv nyei, kuv nyei. Nduov yietc hnyangx nyanc nzunc gorngv nyanc maac naaiv yaac mv saau aqv, weic zuqc ngunc. Jiex zaangc naaic mv zeiz yiem lomc duqv daaih nyei, janx dorh ndie uix daaih nyei, junc nyei, nyungc wuov nyanc zengv ngunc nyei. O, gorngv kaav yie mv baac oix seix nyei niaa. Oix seix naaiv mangc fangx ndaangc lorqc, mangc jiex zaangc fangx ndaangc. Gorngv benx nyungc nyanc wuom nzueih ndaangc maah. Yie buatc nyei laah, yie buatc mbuo mienh ziex nduov wuov, njiec naaiv Facebook ziex norm hmuangv doic ninh mbuo gengh gapv zunv, yietc biauv mienh gapv zunv daaih faix fun-faqv faix gapv zunv nyanc norm jai gengh buatc longx hnangv. Lengc jeiv nor, nduov wuov hmuangv doic gapv zunv aqv. Lengc jeiv nyei hnangv ninh gorngv norm Thanksgiving Day naaiv ninh mbuo hmuangv doic daaih gapv zunv juangc jienv orqc, nyanc hnaangx mbenc lai-hnaangx daaih juangc jienv nyanc buangh doic yaac gauh longc jienv jiex ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en orqc, dongh dorh ninh mbuo hnangv nor dangv ih muonz hnamv daaih yie fuqv fin-saeng oix dorh mbuo hoqc hiuv taan taux deix naaiv deix nyei jauv orqc. Nor guv liemh fin-saeng aac, zorqv yietv liuz maaih deix hnyouv oix taan bun mbuo fai duqv nyanc jai zaangc fai ngongh zaangc? Duqv buangh liuz nduov wuov, yaac sienx jienv mienh muoz-doic dauh longx nyei. Yie mbuo naaiv maiv gaengh duqv nyanc nor, zuqc nduov wuov fu'jueiv ninh hmuangv doic maaih deix maiv kungx, hmuangv doic camv, camv bung daaih maaih deix oix zuqc caux wuov bung ndaangc, maaih deix oix zuqc caux bung ndaangc nor, yie mbuo zoux nqa'haav laai nqa'haav hnoi. Oix mbuox mienh muoz-doic gorngv nduov wuov, gorngv jai zaangc nor se maaih mengh longc nyei lorqc, mv baac mv ndongc duqv, nduov mbuo haiz hnamv wuov kuv, mv baac eix leiz se gauh longx jiex hnangv jangx yaac fuqv fin-saeng gorngv nor, hmuangv doic nduov wuov zuqc gapv zunv daaih jangx taux Tin-Hungh nyei en. Naaiv norm laengz zingh zipv naaiv se maiv zeiz nduov wuov pou-tong nyei laengz zingh zipv, mv baac da'yietv naaiv dongh Tin-Hungh nyei sienx Yesu nyei mienh hnamv Tin-Hungh nyei wuov deix cien ndaauv daaih naaiv Meiv Guoqv wuov, dongh naaiv deix Yesu mienh jiez gorn daaih ninh mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh njoux ninh mbuo nyei jauv. Naaiv za'gengh longx haic dongh norm dorngx aqv. Liuz se gorngv mbuo gorngv taux naaiv naaiv benx Meiv Guoqv nyei laengz zingh zipv, mv baac se gorngv mbuo yietv jangx taux mbuo dauh dauh nyei nza'hmien naaiv, mbuo dauh dauh mbuo horpc zuqc maaih nyei. Maiv gunv Meiv-Guoqv nyei fai mbuo Taiv, Laauv, Jaav-Zei Guoqv fai naaiv norm dorngx fai, fai gorqv-zeic mbuo ganh nyei nza'hmien fai mbuo za'gengh maaih laengz zingh yiem mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh orqc. Laengz zingh mbuo naaiv oc, mbuo naaiv. Laengz zingh oc. Laanh dangh mbuo hiuv benx nziex gorngv weic haaix diuc nyanc jiex zaangc nor, hnangv daaih dangh ndau wuov fin-saeng mbuox la'benx oc. Yaac fu fin-saeng mbenc jienv nyei. Nyanc ngongh weic zuqc nyanc jiex zaangc naaic weic haaix diuc dangh mbuo hiuv. Ok, nor, zanc-zoih fin-saeng aac, gorngv deix wuic buangh nyei waac aengx caux taan deix oc, haaix nyungc bun mbuo oc. Wuov, laengz zingh a'hneiv zipv mienh muoz, yaac laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv benx laengz zingh nyei zipv wuov, mv zeiz kungx mbuo hnamv se hungh jaa ninh liepc daaih bun baeqc fingx longc norm hnoi mv baac gorqv-zeic longc jienv nor, yiem mbuo gorqv-zeic gorqv-laanh mienh nyei hnyouv wuov, oix zuqc zipv Tin-Hungh, oix zuqc hoqc yietc nyungc gauh longx jiex dongh wuov Tin-Hungh mbuox mbuo zoux wuov. Laengz zingh zipv mienh muoz oc. Mv norm wuov laengz zingh zipv naaiv gengh longx haic bun mbuo duqv buangh mbuo naaiv. O, laengz zingh oc, laengz zingh buo dauh fin-saeng oc, duqv bieqc daaih yaac aengx duqv jiu tong gorngv wuic buangh nyei waac caux jienv oc, jiu tong deix lengc jeiv nyei gorngv taux jai zaangc oc. Mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Nor, mienh muoz gorx-youz dorh muoz, laengz zingh oc. A'hneiv zipv mbuo bieqc taux naaiv liuz ndaangc mbuo oix mingh tov taan diqv dienv, tov taan deix hmuangx nyei gong oc, hmuangx nyei gong. Nor hmuangx nyei gong oc, dongh mbuo mbenc deix oc, Iu-Mienh dienx taaih mbenc deix lui daaih bun weic Christmas gift oc. Hnangv naaiv nor, naaiv deix lui oc, nzueic haic oc, zuqv jienv mingh zoux leiz-baaix yaac duqv oc, zuqv jienv mingh mungv yaac duqv oc, zuqv jienv haiz mingh haaix, aengx mingh haaix, zuqv jienv mingh haaix duqv, ok, mingh haaix yaac duqv oc. Mingh haaix duqv, zunh doz yaac duqv nyei. Liuz mv baac mv dungx zuqv jienv mingh yungz ngongh oc, weic zuqc lui-siqv ngongh mv oix, ngongh haih zunc zong nyei oc. Hnangv naaiv aengx porv mengh deix dien gorngv ziouc se aengx maaih zengc camv nyei. Hnangv naaiv nor meih mbuo dongh mv gaengh duqv wuov deix naaiv gunv heuc daaih oc, yiem Janx-Zei wuov bung oc, yiem ndiev Naamh Bung heuc mingh oc, Zanc Wangc Fin-Saeng wuov fai fungx bieqc oc, Zanc Wangc Fin-Saeng wuov. Yiem wuov jiex Baqv Bung nor, fungx fai lorz Yunh Hiaang Fin-Saeng. Yiem Laauh Deic wuov bung nor, lorz Zanc Fei Fin-Saeng oc, fai Ceng Fei Fin-Saeng. Liuz yiem Taiv Deic wuov bung lorz Kaeqv Fuqv Fin-Saeng, lorz yie oc, fungx bieqc, fungx mbuo nyei mbuox fai fungx mbuo nyei ที่อยู่ oc, bieqc yiem mbuo nyei Messenger. Meiv-Guoqv yaac duqv nyei oc, Meiv-Guoqv oc, Canada, ฝรั่งเศส yaac duqv nyei oc, ga'kaeqv. Zeiz nyei laah, ndau wuov, zien-zien aqv, mbuo buatc nor ndau wuov mbuo Janx-Taiv nyei mienh, mbuo Janx-Taiv mienh maaih joux waac, Janx-Taiv waac gorngv เกรงใจ, เกรงใจ joux waac. Hiuv duqv gorngv deix norm guoqv fai haaix maaih mv joux waac fai. Nor Janx-Taiv mienh nor maaih mv joux waac, liuz nor maaih mv norm fiem-fingx yiem jienv hnyouv. Naaiv hiuv duqv gorngv ndau wuov muangx dienx taaih nyei mienh lengc jeiv yiem Janx-Taiv waac, yiem Janx-Taiv guoqv naaiv, maaih mv norm hnyouv mingh nor, ndau wuov haiz gorngv oix liouh jienv bun dieh dauh nyei aqv. Ih hnamv daaih mbuo maaih norm hnyouv. Nor se se gorngv meih mbuo muangx jienv dienx taaih nor, gunv binc fungx mbuo nyei ndau wuov ที่อยู่ oc, fungx mbuo ที่อยู่ bieqc daaih nyei Messenger wuov, yie mbuo a'hneiv haic, a'hneiv haic. Weic zuqc zingh nyeic naaiv benx zingh nyeic, mv zeiz gorngv benx haaix nyungc, weic zuqc naaiv dienx taaih nyei zingh nyeic oix bun deix ndau wuov dongh mbuo tengx jienv muangx nyei. Yaac ih hnoi yaac haiz zipv deix ndau wuov phone gorngv maaih dauh baav ndau wuov dorc mbuo mv haih fiev nzaangc hnangv nor ni naaic oc. Gengh maaih camv laanh haic oc. Mv benx hnyouv dorh bun fun fai heuc daaih yaac duqv nyei. Ndau wuov a'gux mbuo, maaih a'gux mbuo heuc daaih. Se gorngv haaix zunc maiv zaaic fai nor, mbuox fun mbuo bieqc mingh mangc norm, hmuangx norm ndau wuov video, duqv hmuangx siou jienv wuov, yie wuov yie mienh dienx taaih nyei ndau wuov Facebook wuov caux yiem naaiv lorqc. Hnangv naaiv maiv dungx wuov เกรงใจ oc, gunv heuc bieqc daaih Taiv deic nyei mv bung oc, ziouc se maaih feix hmz ziepc dauh hnangv. Hueiv Naang Nyiuv nyei jiu-baang doic mv buatc fungx yietc dauh bieqc oc, mbuo Hueiv Naang Nyiuv jiu-baang. Gunv heuc bieqc daaih. Namh Luqv ni? Namh Luqv, Namh Luqv nyei maaih nyei oc, Namh Luqv maaih biei biaa dauh nyei oc, Namh Luqv maaih nyei. Ndiev Korng Laan nyei jiu-baang yaac mv buatc oc, Korng Laan. Maaih nyei, maaih dauh baav nyei oc, Korng Laan jiu-baang. Gunv oc, gunv heuc bieqc daaih oc, liuz gunv fiev daaih oc, fiev mbuox bieqc daaih yiem. Jiu-baang La'sipv laangz, La'sipv jiu-baang, aengx caux ndau Nongx Waanh jiu-baang, Ma'jaa-Likv jiu-baang mbuo yietc zungv mienh muoz. Aengx maaih caux norm jiu-baang nyei lorqc, ndau Paa Yauv deic maaih gengh maaih caux norm jiu-baang nyei. Caux wuov Hueix Fuang jiu-baang nyei wuov dauh dorc mbuo buangh wuov, Ok, hnangv nor mienh muoz, hnangv jiu tong deix dien bun mbuo hiuv orqc. Hnangv naaiv nor buangh doic yiem naaiv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Gorqv-kaeqv aac, hnangv mbuo longc ziangh hoc siepv-siepv nor zipv deix dien mienh muoz liuz, aav dangh mbuo mingh juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou orqc. Ok, nor mienh muoz yiem naaiv orqc, maaih ziex dauh nyei duqv bieqc daaih orqc. Hnangv naaiv maaih deix gauh camv nor, Janx-Zei nyei mienh muoz oc, laengz zingh orqc. Caux jienv dorc Mei Zou orqc, dorc Mei Zou Paanv mv baac ndorm-ndorm jiez sin nziouv nyei daaih caux jienv bieqc daaih orqc, bieqc daaih muangx orqc, hnoi hmuangx ih muonz yaac gorngv laengz zingh aengx duqv nzuonx daaih buangh doic orqc. Hnangv naaiv nor caux jienv Maen Mban orqc, Naaiv Jiem, Sai Paanv orqc, Huei Naaiv Ngiuv jiu-baang doic orqc. Hnangv naaiv nor aengx caux jienv naaiv dauh Dangc Tiou orqc, Pu Pu, a'hneiv haic, ninh gorngv a'hneiv aengx duqv buangh oc nor. Gorqv-kaeqv buatc deix haaix dauh fai? Laanh naaiv nduov wuov, Feix Fin, Feix Fin dorc oc, Feix Fin dorc, Feix Fin Saeqv Sin, yiem Bang Maiv Nau. Mv dauh naaiv hiuv duqv longx nyei, muonz-muonz caux mbuo yiem naaiv orqc. Ninh nor dorh gunv benx bun deix meix ที่อยู่ daaih oc, bun deix meix ที่อยู่ daaih bieqc nyei Messenger wuov. Ninh gorngv สวัสดีค่ะ nor. Maaih dauh Dangc Daa Daa, laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng mbuo, aengx caux Ndau Jai เจริญศรี เจริญปรีดานนท์, yaac ndorm beiv hiuv hiuv duqv fai? Mbuox mv dien longx nyei. Wuov guoqv liemh fin-saeng yiem naaiv nyei, maaih buatc nyei. Guoqv liemh fin-saeng, guoqv liemh fin-saeng maaih bieqc naaiv daaih maah. Ok, hnangv naaic fih hnangv nyei oc, Liuz Lakv oc, oix dorc gengh oix zanc-zanc bieqc daaih. Oix dorc Liuz Lakv, Nongc Lui fungx mbuo bieqc oc, oix dorc. Gan ศรีนี Gan ศรีนี พร รัชดา รัชดานนท์, mv daaih caux mbuo benx mbuo nyei FC bieqc daaih maah. Mv hiuv duqv gorngv ninh bun ที่อยู่ daaih daaih fai oc. Mv gaengh buatc oc, mv gaengh buatc oc, Gan ศรีนี dorc fai muoc bun meix ที่อยู่ daaih oc. Muoc yiem wuov jiex สันเจริญ oc, Gan ศรีนี oc. Caux jienv naaiv oc, naaiv oc, caux jienv oc, Zoih Weic Dangc, Luc Fuqv, Lungh วัฒนะ oc, Sai oc, Hnyangx Fin-Saeng yaac bieqc naaiv daaih oc, caux yie oc, Hnyangx Fin-Saeng aac. Caux daaih muangx mengh, รัตนากุล สันติ oc, haaix jangx kouv loqc buatc hnangv bei, hiuv duqv muoc bei dorc bei haaix nor oc, bun ที่อยู่ daaih duqv nyei oc. Laaih mangc gaax maaih haaix dauh. Aengx hnangv nor naaiv aengx maaih Faam Jiem oc, Faam Jiem, Faam Saeqv Fong nor oc, ninh gorngv laengz zingh fin-saeng mbuo oc, laengz zingh dauh dauh fin-saeng mbuo. Liuz naaiv dauh oc, Meix Saeqv Li ninh gorngv, ov, muangx liuz haiz kuh yiem hnyouv haic oc, laengz zingh Tin-Hungh nor oc, hnangv naaiv nor. Dauh ลาเต้กาแฟ yiem Zingh Maix oc, ลาเต้กาแฟ Zingh Maix. Ninh maaic daaih buoqc torngx haaix dauh, ninh nyei ร้าน ninh haaix norm dorngx hiuv, haaix dauh mbuo hiuv nor, mingh tengx deix ninh hopv mv douc daaih gorngv, qiemx zuqc mienh hopv wuom camv haic nor. Ok. Yie fuqv fin-saeng aac, buatc deix haaix dauh fai? Buatc taux wuov Namh Baengv mienh, aengx buatc wuov yiem naaiv Portland nyei wuov, muangx yaac gorngv Janx-Taiv waac, yiem America mbuo gorngv Janx-Taiv waac. สวัสดีค่ะ haic. Muangx Saeqv Li naaic fai? Fu Lin wuov, Fu Lin wuov, Stacy wuov. Dauh yiem mbuo Portland nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Camv dauh nyei กำลังรับชมค่ะ nor orqc, laengz zingh. Gauv Sai Cin yaac taux jienv buatc nyei. Lauv deic-bung mienh muoz camv dauh nyei oc. Doqc mbuox mv hingh. Aengx caux tong baaix fin-saeng bieqc naaiv daaih, laengz zingh fin-saeng oc, fin-saeng. Wuov, aengx caux jienv Janx Lungh A'lun oc, laengz zingh oc, Janx Lungh A'lun meih zanc-zanc tengx jienv fungx oc, share oc, bun mienh muoz duqv juangc jienv oc, buatc hnangv nor, laengz zingh camv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv. สุดาพร สุดาพร oc. Sylvia, Su Sylvia, Saturn, zingh Tin-Hungh. Camv nyei oc, a'hneiv haic. Ok. Hnangv nor mienh muoz, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz gorx-youz dorh muoz yietc zungv oc, duqv bieqc taux naaiv daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Liuz ga'naaiv ndaangc mbuo oix bieqc mingh, mbuo maaih daux gaux weic i ziex dauh, maaih haaix dauh ga'naaiv? O, daux gaux saah? Oix daux gaux nor, gorngv dien dauh ndau wuov, dauh fin-saeng oc, ndau wuov Som Chai fin-saeng ninh gorngv fungx fun-ziu bun yie, laengz zingh meih oc. Fungx fun-ziu, za'gengh laengz zingh camv. Daux gaux nor maaih dauh laah, ndau wuov yiem Laauh Guoqv nyei mienh muoz, ninh heuc Faam Zanx nor. Dongh yie oc, yie bun meih mingh caux ninh benx doic, mv hiuv duqv meih hiuv meih benx doic mienh fai? Ih hnoi hiuv deix, hiuv nyei oc, hiuv duqv dorc Faam Zanx nyei yiem jiex Mungv Sing oc. Longc Nam Taa. Ninh gorngv ninh muonz muangx mbuo nyei nor, mv baac ninh gorngv fiev nzaangc daaih fai mv haih nor, ninh kungx muangx hnangv nor oc. Ninh nor heuc mbuo daux gaux weic deix ninh. Ninh maaih i norm hoc-dauh, ninh gorngv da'yietv nor weic ninh ganh se ninh buoz mun, buoz mun yaac caux nzunc baav nor mbu'ndongx, naaiv mbu'ndongx daux naaiv mun aac, hnamv daaih benx loz-gauv hnangv meih nor benx laah. Naaiv meih caux ninh jiu tong deix nor, oix zuqc mbuox deix ninh, ninh gorngv ninh zanc-zanc omx kouv haic, aengx caux maaih deix loz-ga'porqv nyei jauv. Yaac ninh gorngv aengx tov daux gaux weic deix, ih hnoi ninh se gorngv waac mv baac ninh janx dorn yiem jienv ga'hlen. Gorngv se muangx jienv, ninh janx dorn heuc Zanc Cong oc, mv gaengh duqv sienx Ziouv. Hnamv daaih mv lauh aqv oc, mv lauh aqv, nzuonx daaih lomh nzoih yangh diuh siang-jauv oc, sienx Ziouv oc. Daaih muoz mbe lorqc, daaih youz mbe. Nor tov guv liemh fin-saeng tengx muangx jienv liuz dangv tov guv liemh fin-saeng tengx daux gaux weic oc. Naaiv dauh heuc Faam Zanx Dorc nor orqc, ninh nyei butv baengc nor orqc, ninh nyei butv baengc se buoz-zaux mun caux jienv ga'porqv mun nor orqc, ga'kaeqv. Ninh jangc dorn mv gaengh sienx Ziouv, daux gaux weic caux jienv ninh jangc dorn mv gaengh sienx Ziouv Tin-Hungh nor orqc. Liuz nor maaih dauh ndau wuov Faam Wangc, dongh se jangx mbuo jiez gorn cuotv wuov norm ziangh hoc wuov, ninh aengx fuqv heuc daaih hnamv daaih ih zanc ninh yiem nyei. Ninh gorngv heuc daux gaux weic deix ninh, yaac daux gaux weic deix ninh nyei die. Hnamv daaih dangh dorng nqa'haav nor caux ninh nyei die gorngv dien waac se gorngv mv gaengh njormh nor. Tov daux gaux weic deix ninh nyei die. Faam Wangc oc, Faam Wangc. Faam Wangc nyei die nor, ninh nyei die. Faam Wangc nyei die. Se jangx gorngv gorngv mv nangc zien gorngv ninh mbuo oix daux gaux weic haaix nyungc, ninh mv baac heuc mbuo tengx daux gaux weic deix ninh nyei die. Se jangx ninh die oix gorngv waac mv baac haiz tov zuiz, weic zuqc yie mbuo huaang jienv bieqc naaiv. Ok. Liuz nor aengx tov jaa norm haaix dauh oc, yiem naaiv dauh orqc, naaiv dauh muoc ninh fungx fienx daaih tov daux gaux weic Namh Laai jiu-baang nyei sienx fim nor orqc, mbuo mienh lunx fai orqc, maaih ziex dauh ninh mbuo mingh guangc sienx fim liuz, ih jaax hnoi mienh lunx orqc mingh hopv diuv orqc, mingh lorz in lorz naaiv deix butv inv nyei jauv orqc, nor tov daux gaux weic. Hnamv daaih muoz mv zeiz orqc, Namh Laai jiu-baang hnangv, hnamv daaih ziex norm jiu-baang yaac buangh naaiv deix sic orqc, mv gunv Taiv deic, Laauv deic, Meiv Guoqv orqc, ziex bung ziex loqc nyei yaac buangh naaiv deix jauv orqc, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv orqc, hnangv naaiv nor. Ga'kaeqv nyei haaix dauh se maaih ndongc naaiv oc, ga'kaeqv dingc fai? Maaih dien tov fin-saeng daux gaux weic deix Janx-Zei bung caux Laauv Guoqv bung nor, maaih camv norm jiu-baang ninh mbuo corc mv haih koi mv duqv. Ninh mbuo corc koi mv duqv nor, haiz camv dauh heuc daaih gorngv nyei, haiz camv dauh nor haiz ninh mbuo gengh gorngv haiz maaih guaax hnyouv haic, hnangv nor zoux ninh hnangv mingh zoux leiz-baaix naaic, ninh mbuo gorngv haiz hnyouv mau fai haiz kuonx hnyouv nyei nor orqc, tov daux gaux weic deix. Yaac fin-saeng naaiv maaih dauh heuc nduov Lu Lu nor orqc, ziex ninh mbuo heuc mv bei la'kuqv yaac ninh Facebook mbuo heuc Lu Lu. Naaiv daux gaux weic deix ninh i, daux gaux weic deix ninh nyei i dauh fu'jueiv. Yaac ninh guaax hnyouv taux ninh nyei nduov wuov, ninh nyei gorx orqc, ninh guaax caux ninh gorx nyei hmuangv doic, corc mv gaengh duqv sienx Ziouv nor, ninh haiz guaax hnyouv gorx orqc, ninh haiz oix bun ninh gorx mbuo hiuv duqv Ziouv, sienx Ziouv. Nor ninh zanc-zanc heuc jienv daaih heuc daux gaux, a'ndorm yaac heuc daaih. Naaiv tov fin-saeng tengx daux gaux mv dauh oc, Lu Lu muoc oc. Ninh mingh zoux gong yiem Meiv nyei guoqv, ih zanc nzuonx daaih biauv daaih yiem Janx-Zei wuov. Janx-Zei mienh. Hnangv nor jiu norm ziangh hoc tov guv liemh fin-saeng tengx yie mbuo oc, daux gaux oc. Naaiv mbuo daux gaux oc. O yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo ih naaiv juangc jienv tov Ziouv tengx yie mbuo maaih ziex nyungc jauv, maaih deix maaih baengc, maaih deix sienx fim nyei jauv, sienx fim mau camv nyei. Mv baac Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv naaiv Faam Zanc ninh yaac ninh buoz-ndoqv nyatv la'haaix mun, maaih ga'porqv yaac caux jienv ninh nyei m'jangc dorn yaac mv gaengh sienx nor, Ziouv aac, tov Ziouv ganh tengx ninh nyei baengc liuz aengx tengx ninh nyei m'jangc dorn haih hiuv duqv Ziouv, haih zipv Ziouv zoux ninh Njoux Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv aac, Ziouv ganh longx haic. Aengx jiex mingh nduov wuov Faam Wangc nyei die yaac tov Ziouv ganh tengx ninh, mv hiuv mv gorngv muonc haaix nyungc, mv baac Ziouv aac, meih hiuv duqv nyei ninh qiemx nyei dorngx, mv gunv baengc fai haaix nyungc jauv, Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh dau yie mbuo daux gaux waac tengx haih liemh lingh wuonh nyei jauv, liemh buonv-sin nyei jauv haih hlo yiem Ziouv, dorh ziqc Ziouv nyei en. Aengx nduov wuov, aengx taux Naamh Laai jiu-baang, ninh mbuo yaac tov gorngv daux gaux weic sienx fim mau nyei jauv. Ziouv aac, naaiv benx longx haic nyei tov, longx haic nyei daux gaux. Yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziex dorh jiu-baang hnangv nor mau, jiu-baang sienx fim faix jienv qiemx hlo. Yietv njiec liuz gorngv diuc jiu-baang nor yaac njiec taux gorqv-zeic dauh dauh mienh nyei nza'hmien buonc. Ziouv aac, yie mbuo dauh dauh oix yie mbuo nyei sienx fim hlo jienv mingh, oix yie mbuo haih nitv jienv Ziouv mingh, oix yie mbuo haaix zanc yaac jorm hnyouv lorz Ziouv fu-sux Ziouv. Ziouv aac, tov Ziouv tengx. Aengx jiex mingh taux wuov jiex zei caux Laauv deic nyei mienh muoz, maaih deix zanc ninh mbuo yaac laaix baengc daaih maiv duqv gapv zunv nor, ninh mbuo yaac guaax hnyouv, ninh mbuo nzauh taux deix jauv hnangv haaix nor haih duqv gapv zunv, hnangv haaix nor haih duqv, maiv gunv maiv gaengh taux ziangh hoc duqv gapv zunv, mv baac hnangv haaix nor haih duqv juangc jienv buoqc zaangc Ziouv, bangc Ziouv, tov Ziouv tengx. Ziouv aac, tov Ziouv tengx ninh mbuo deix jauv oc. Liuz aengx jiex mingh taux nduov wuov Lulu wuov dauh ninh yaac tov Ziouv ganh yaac tengx jienv ninh longx haic nduov wuov duqv qangx oix daux gaux weic hmuangv doic, yaac oix daux gaux weic muoz-doic dongh maiv gaengh sienx nyei, ninh nyei gorx maiv gaengh sienx, ninh gorx hmuangv doic. Ziouv aac, tov Ziouv oc, hinc meih ganh bun ninh mbuo buatc, bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv. Liuz ninh mbuo cingx daaih haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, yaac maaih daaih maaih camv dauh nyei, maaih deix yaac mv duqv gorngv jiex naaiv, mv baac jangx taux dongh wuov mienh muoz, maaih deix ninh mbuo nyei m'jangc dorn maiv gaengh sienx, maaih deix ninh mbuo nyei m'sieqv dorn maiv gaengh sienx fai muoz-doic maiv gaengh sienx. Mv deix naaiv za'gengh maaih camv nyei. Ziouv aac, maaih deix nor, ninh mbuo nyei muoz-doic corc dengh dengh nyei ngaengc jienv Ziouv. Maaih deix nor maiv ngaengc aqv, mv baac maiv gaengh oix zipv. Ziouv aac, hnangv naaiv hnangv haaix nor yaac baac, Ziouv aac, hiuv duqv meih hnamv dauh dauh mienh. Tov meih tengx ninh mbuo haih hiuv duqv gorngv ninh mbuo yaac benx zuiz-mienh nyei, hiuv duqv gorngv ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv, liuz haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, cingx daaih haih duqv guangc zuiz duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv aac, naaiv norm dorngx yie mbuo dauh dauh lungh ndiev yie mbuo mienh, yie mbuo qiemx zuqc. Da'faanh haaix dauh sienx liuz Ziouv se piatv naaiv norm dorngx mi'aqv. Mv baac dongh maiv gaengh sienx nyei, yie mbuo yietc zungv qiemx zuqc nyei. Ziouv aac, tov Ziouv tengx oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, fungx bun Ziouv aac, daux zieqc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh guei liemh fin-saeng oc, dorh mbuo orqc, div daux gaux weic naaiv deix mienh zungv mienh muoz. Hnangv nor mbuo jiu naaiv norm ziangh hoc bun orqc, yaac fu fin-saeng dorh mbuo jiez gorn hoqc hiuv orqc, ih muonz nyei hoc dauh jiex laengz zingh nyei zipv nor orqc. Kaav nduov wuov, yie haiz oix buatc nduov wuov screen caux jienv naaiv haaix nor zoux aqv. PowerPoint. Yie zuqc zaah hnamv dorngx fai? Weic zuqc yie zuqc zaah naaiv. Gorngv aqc nor mv benx hnyouv, yie mborqv nzaangc daaih nyei naaiv nduov wuov nyei PowerPoint naaic yie nduov wuov, baac faix zungv doqc nzaangc wuov cuotv. Faix zungv doqc nzaangc wuov cuotv. Gorngv hec nor yie haih oix mangc jienv deix nzaangc nyei, bun yie duqv nduov wuov borqv mengh deix nyungc hnangv lorqc. Mv baac nduov wuov, mv benx hnyouv oc, zorqv aqc zungv nor, dorh mv jiex mienh muoz nduov wuov, naaiv se mienh gox mienh nyei, nyauv nyei jauv. Hnangv naaiv nor jiez gorn duqv fai? Ih hnoi mbuo nyei hoc dauh se gorngv taux jiex laengz zingh zipv. Za'gengh benx yietc norm zipv dongh maaih gouv dauh nyei jauv maaih eix leiz haic liuz yaac nduov wuov benx yie mbuo yiem naaiv America deic-bung nyei dongh wuov hnamv daaih mienh muoz horpc zuqc caux jienv hiuv daaih nduov wuov jangx taux Tin-Hungh hnangv nor bun naaiv norm domh deic-bung naaiv jiez gorn liuz aeqv, nduov wuov duqv juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh liuz duqv buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv yaac aengx jangx taux mbuo ganh caux jienv, mbuo ganh yietc zungv yaac fih hnangv nyei duqv Tin-Hungh dorh mbuo nduov wuov nyei maengc bieqc daaih benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, suiv mbuo yiem hmuangx nyei guoqv bieqc daaih benx njang nyei mienh. Naaiv yaac nduov wuov gauh longc jienv jiex, gauh hlo jiex dongh nduov wuov Ang-gitv Janx duqv daaih lorz buatc naaiv norm ndau-touv yiem naaiv America deic-bung liuz aeqv, nduov wuov laengz zingh Tin-Hungh wuov, yaac fih hnangv nor. Se ih hnoi se oix jiez gorn ndaangc orqc, laengz zingh zipv. Zien-zien wuov laengz zingh zipv se yiem Ging-Sou orqc, yiem Loz-Ngaengc Buv mbuo buatc taux maaih aqv. Hnangv nduov wuov yie duqv mborqv njiec naaiv se Saauv Mienh Sou 28 zaang 26 caux mingh taux 27 yiemc. Saauv Mienh Sou gorngv, Fongc horc daauh torngx laangh ziqc wuov hnoi, doix jiex siou siang-mbiauh nyei zipv daauh hnoi, meih mbuo dorh siang-mbiauh daaih fongc horc Ziouv wuov zanc, oix zuqc gapv zunv zoux leiz-baaix, yaac maiv dungx zoux haaix nyungc hnoi-hnoi zoux nyei gong. Oix zuqc dorh i dauh ngongh gouv caan, yietc dauh ba'gi yungh gouv caux siec dauh doix hnyangx nyei ba'gi yungh gouv dorn ziec weic ndaang nyei qiex fongc horc Ziouv, weic ndaang nyei qiex horpc Ziouv nyei hnyouv. Naaiv se nduov wuov yiem Ging-Sou mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh paaiv I^saa^laa^en Mienh, dongh Tin-Hungh dorh ninh mbuo cuotv I^yipv Deic-Bung zoux nouh nyei deic-bung daaih buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh liuz aeqv, duqv bungx nqoi daaih maaih ganh nyei maengc, ganh nyei seix, ganh nyei liangx-ndeic. Wuov zanc zoux nouh naaic maiv haih duqv maaih ganh nyei maengc, ganh nyei seix, ganh nyei liangx-ndeic aqv. Weic zuqc wuov zoux bun gunv mbuo wuov dauh Ziouv hnangv. Mv baac ih zanc naaiv duqv Tin-Hungh bungx ninh mbuo cuotv daaih maaih ganh nyei liangx-ndeic aqv, ganh nyei maengc aqv, ganh nyei seix aqv, liuz cingx daaih nduov wuov haih mingh zoux zuangx mbiauh. Liuz duqv mbiauh daaih daauh torngx laangh ziqc, Tin-Hungh heuc ninh mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh, dauh dauh fongc horc bun bieqc nduov wuov Ziouv nyei singx dinc weic bun taux Tin-Hungh nyei bou, Lewi Fingx, dongh wuov buoqc zaangc Tin-Hungh yiem singx dinc wuov deix. Liuz yaac weic laengz zingh Tin-Hungh, weic laengz zingh Tin-Hungh, jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh, dongh wuov bun ninh mbuo maaih ninh mbuo ganh nyei seix aqv, maaih liangx-ndeic aqv, maaih buoz, haih zoux gong weic yungz hmuangv doic, hmuangv doic duqv gapv zunv yiem. Nduov wuov yaac laengz zingh Tin-Hungh, dongh wuov Tin-Hungh bun cong-mengh, bun banh zeic, bun ndau-touv, dongh wuov longx nyei ndau-touv. Ging-Sou gorngv benx nduov wuov mueiz-dorngh nyei ndau-touv, nduov wuov caux ngongh nyei nyorx nyei ndau-touv. Ninh mbuo nyei a'ngunc hmei naaic gengh wuov, a'ngunc biouv naaic gengh wuov i dauh gaeng jienv ndaam nyei ndau-touv. Hnangv naaic nor, Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo, ninh mbuo zuqc jangx taux Tin-Hungh en-zingh. Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv ndutv nduov wuov zoux I^yipv Janx nyei nouh daaih, ninh mbuo horpc zuqc jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh nyungc. Naaiv se gorngv mbuo buatc naaiv nor, nduov wuov se weic buo nyungc, se weic buo nyungc. Da'yietv, jangx jienv oc, Tin-Hungh mv zeiz qiemx zuqc mbuo nyei zinh nyaanh fai nyanc hopv Weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh maiv qiemx zuqc mbuo baamh mienh nyei nyanc hopv oc. Ninh nduov wuov, mv zeiz gorngv, ov, oix nyanc mienh nyei ga'naaiv, oix nyanc mienh nyei saeng-kuv oc, hnangv mienv wuov nor, se mv zeiz. Zuqc dorh mienv nyei, dorh dungz nyei m'nqorngv, dorh jai daaih bun mienv nyanc, mbuo nyei Tin-Hungh naaic mv hnangv nor. Tin-Hungh naaic bun ninh mbuo nduov wuov jangx taux Tin-Hungh nyei en. Da'yietv se njaaux mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Da'nyeic se weic njaaux mbuo muangx Ziouv nyei waac. Mbuo haih hiuv duqv dorh ga'naaiv mingh fongc horc Tin-Hungh naaic bun cing gorngv mbuo hinc mbuo laengz zingh Tin-Hungh, zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh. Dorh nduov wuov saeng-kuv daaih buov ziec mbenc ndaang nyei qiex se bun Tin-Hungh hiuv duqv gorngv, ov, mienh muoz hiuv duqv gorngv maaih Ziouv Tin-Hungh oc, nduov wuov mbuo nyei maengc naaic zuqc zoux horpc nyei bun Ziouv a'hneiv. Mbenc ndaang nyei qiex. Ih jaax hnoi mbuo maiv buov saeng-kuv ziec mbenc ndaang nyei qiex, mbuo zoux kuv sic, mbuo yangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo fongc horc mbuo nyei maengc zoux Ziouv nyei gong, zoux ei Ziouv nyei eix naaic, benx ndaang nyei qiex bun Tin-Hungh. Mbuo fongc horc mbuo nyei ceng Tin-Hungh nyei waac. Hipv^lu Ging-Sou gorngv heuc mbuo fongc horc mbuo ceng Tin-Hungh nyei waac benx ndaang nyei qiex. Mbuo maaih zoux leiz-baaix buoqc zaangc Tin-Hungh, mbuo baaux nzung ceng Tin-Hungh naaic, benx mbuo nyei ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh. Liuz aeqv, ndau wuov, weic naaiv nor da'yietv aeqv, ndau wuov mbuo, ndau wuov bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Da'nyeic, ndau wuov njaaux mbuo muangx Ziouv nyei waac. Tin-Hungh bun yietc nyungc leiz mbuo daaih, se gorngv mbuo hnyangx-hnyangx ei jienv naaic zoux, bun cing gorngv mbuo muangx waac. Zeiz nyei hnangv. Se gorngv, ov, Tin-Hungh mbuox mbuo zoux haaix nyungc mbuo yaac mv ei jienv zoux nor, mbuo cuotv mbenc aqv, taux ndau wuov norm zipv yie mv zoux haaix nyungc nor, bun cing gorngv mbuo mv muangx waac. Hnangv naaic, gorngv mbuo zoux bun cing gorngv mbuo se mbuoqc Tin-Hungh, muangx Ziouv nyei waac hnangv nor. Ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv zuqc maaih haaix nyungc zipv daaih bun cing gorngv mbuo muangx waac, mv baac mbuo yiem hnyouv zoux cuotv bun cing gorngv yie buangv hnyouv buangv eix, ei Ging-Sou ndorm muonz muangx Ziouv nyei waac nyungc. Jiex daaih da'faam diuc njaaux mbuo haih hiuv duqv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh ziux goux yungz mbuo. Duqv daauh torngx laangh ziqc daaih fongc horc bun Tin-Hungh, nzunc hnoi bun Tin-Hungh ndaangc, liuz Tin-Hungh haih ceix fuqv nyungc-nyungc dongh mbuo qiemx zuqc bun mbuo hnangv nor. Gorngv mbuo mv bungx hnyouv nor, ov, yie duqv daauh torngx laangh ziqc bun Tin-Hungh, yie maiv hnyouv nyanc aqv, yie mv bun Tin-Hungh hnangv nor, yie zuqc bun yie ganh ndaangc hnangv nor. Hnangv ih jaax hnoi maaih deix mienh gorngv, ov, mv zuqc fongc horc hnoi ziepc guaiv gorx lorqc hnangv nor naaic, ndau wuov mbuo maaih nyanc hnyouv. Yiem naaiv America deic-bung naaiv, mbuo zoux haaix nyungc benx zinh benx nyaanh njiec nzengc, mingh jaiv buoz yiem wuov hngongx naamh yaac zuqc cuotv nyaanh. Ndau wuov mingh bungx nzauc yaac zuqc cuotv nyaanh. Liuz aeqv, mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei qiemx longc nyei jauv daaih se daaih zengc mbu'ziex daaih bun Tin-Hungh. Naaiv nyungc mienh naaic mv bungx hnyouv Tin-Hungh naaic, zaangc Tin-Hungh naaic, ndau wuov gengh maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh naaic, hnangv nyungc mienh naaic mv haih fongc horc hnyouv bun Tin-Hungh. Naaiv gorngv Tin-Hungh oix hoqc njaaux Tin-Hungh nyei mienh, I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv bungx hnyouv bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh ndaangc liuz bungx hnyouv Tin-Hungh yungz mbuo nyungc. Se weic deix buo nyungc oc. Mv nzunc hnoi naaic se ndau wuov gorngv taux yiem Ging-Sou la'ngaengc buv oc. Hnangv daaih taux da'nyeic yaac gorngv deix taux weic haaix diuc maaih naaiv norm laengz zingh nyei zipv yiem Aa^me^li^gaa Deic-Bung. Aa^me^li^gaa Deic-Bung, Aa^me^li^gaa Deic-Bung naaiv jiez gorn daaih se ndau wuov yiem 1620, benx 400 hnyangx. Gengh ih hnyangx nyei laengz zingh zipv se buangv 400 hnyangx, 400 hnyangx wuov hnyangx aqv. Hnangv nor, Aa^me^li^gaa Deic-Bung se ndau wuov daauh dangh aqv se maaih wuov janx, ninh mbuo heuc yiem lomc nyei janx, benx hnangv yiem, ndau heuc India, India แดง, India แดง se India siqv. India se maaih camv nyungc India nyei, naaiv fingx naaiv benx India siqv. Yiem nyei ndau-touv. Mv nzunc hnoi maaih Ang^gitv janx, Spain janx, ninh mbuo louc youh zoux nzangv daaih bieqc koiv daaih youh jienv mingh lorz siang-ndau-touv, mingh lorz siang-ndau-touv, mingh lorz ndau wuov jiem nyaanh yiem siang-ndau-touv. Naaiv ndau wuov daaih taux naaiv Aa^me^li^gaa naaiv ndau-touv, aengx buatc ndau-touv jangv nyei liuz, maiv nangc maaih janx yiem, maaih deix baav Indie yiem hnangv. Nor ninh mbuo ziouc ndau wuov bieqc daaih mangc naaiv norm ndau-touv. Mangc buatc norm ndau-touv liuz aeqv, ninh mbuo haiz oix haic. Ninh mbuo nzuonx ninh mbuo deic-bung mingh, yiem ninh mbuo deic-bung, yiem Ang^gitv deic-bung, yiem Spain deic-bung. Mv nzunc hnoi ndau wuov nqa'haav ninh mbuo haiz oix maaih bungx nqoi nyei buoqc zaangc Tin-Hungh, maaih jauv dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, haiz oix maaih bungx nqoi nyei buoqc zaangc Tin-Hungh, oix yiem jienv weic ndau wuov za'gengh maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh bun hmuangv doic ndau wuov ziangx jangx taux Tin-Hungh nyei en. Nor ninh mbuo ziouc oix suiv mingh yiem naaiv nzong ndau-touv, dongh heuc Aa^me^li^gaa deic-bung naaiv nzong ndau-touv naaiv. Ninh mbuo ziouc bieqc nzangv daaih. Naaiv norm nzangv naaiv heuc Mayflower nzangv. Ndau wuov ninh mbuo cuotv yiem ndau wuov Plymouth mungv yiem wuov Ang^gitv deic-bung, dorh duqv 102 dauh, dorh duqv 102 dauh mienh bieqc naaiv norm nzangv. Ndau wuov daaih taux naaiv ndau wuov norm ndau-touv. Ninh mbuo cuotv nzangv daaih, ninh mbuo faaux mbienx yiem wuov maaih norm latv nor heuc latv Massachusetts, jangx jienv. Ninh mbuo faaux naaic norm dorngx mingh aeqv, ndau wuov jiez gorn liepc ninh mbuo nyei dorngx yiem naaic. Baac ninh mbuo daaih taux naaic za'gengh kouv haic nyei, zuqc faaux mbienx daaih aqv, ndau wuov mingh yiem jienv aqv, doix jienv ninh mbuo butv baengc cuotv dopc. Cuotv dopc wuov mbuo heuc wuov, wuov zanc mbuo yaac, mbuo dongh yie mbuo mv baan mienh nyei ong gux wuov deix ninh mbuo yaac cuotv dopc nyei oc. Yie ganh norm ziangh hoc hlo daaih naaiv se cuotv dopc nyei jauv baac mi'aqv. Mv baac buatc deix mienh ndau wuov ninh mbuo cuotv dopc jiex nyei baengc wuov, wuon-baengc wuov. Ih zanc naaiv COVID wuov norm ziangh hoc benx wuov 100 hnyangx jiex daaih wuov ninh mbuo cuotv dopc, gengh hmien naaiv huv benx wuov pokc nzengc, cuotv pokc, cuotv hmien, cuotv ziangh sin, cuotv pokc nzengc. Aqv, yie buatc taux dongh wuov longx, cuotv liuz dopc longx wuov deix mienh dongh mv daic wuov deix wuov nor, ninh mbuo nyei hmien mungz morng wuov. Mv baac da'naaiv norm baengc aqv, jiex mv deix wuov 102 dauh Janx-Ang^gitv Janx naaiv, dongh daaih taux naaiv wuov Aa^me^li^gaa Deic-Bung nyei ndau-touv naaiv. Liuz aengx butv juangv baengc la'haaix, zoux bun ninh mbuo daic gau zengc nduqc 84 dauh hnangv, 48 dauh hnangv. 102 dauh aqv, yiem poux nzangv naaiv, taux yiem naaiv, zengc nduov 48 dauh hnangv. Hnangv naaic daic gauh camv, zengc njiec nyei mienh. Mv deix 48 laanh naaiv, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv lorz nyanc lorz hopv, gengh mv haih lorz mv buatc haaix nyungc zuangx. Liuz maaih dauh Indie Janx nor. Mv dauh Indie Janx naaiv se benx wuov, ninh mbuo heuc Squanto. Jiex mingh wuov kuaaiv fangx wuov Squanto. Squanto mv dauh Indie Janx naaiv zuqc Janx-Spain zorqv ninh mingh zoux nouh yiem Spain Deic-Bung. Liuz hoic ninh zoux gong kouv, ninh mbuo daaih taux naaiv Aa^me^li^gaa ndau-touv daaih zorqv ninh, zorqv ninh mingh benx dauh m'jangc dorn ziangh duqv wuonv longx nyei nor, zorqv ninh mingh zoux nouh, aapv ninh zoux gong. Nzunc hnoi dorh ninh mingh maaic yiem Spain Deic-Bung. Ninh mbuo aengx dorh ninh mingh maaic bun yietc dauh sienx Tin-Hungh nyei Janx. Nzunc hnoi sienx Tin-Hungh nyei Janx naaic, hiuv duqv maaih Tin-Hungh nyei hnamv daaih mv hoic ninh zoux gong haaix, kouv aqv, dorh ninh daaih njaaux Tin-Hungh nyei jauv. Liuz dorh ninh wuov, dorh ninh daaih hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv liuz aeqv, hoqc taux waac nyei jauv. Nzunc hnoi ninh oix nzuonx haic ninh nyei deic-bung. buangh ninh hmuangv doic muoz-doic, nzuonx America deic-bung. Liuz aqv, ninh mbuo ziouc fungx ninh nzuonx, fungx ninh nzuonx caux jienv Ang^gitv Janx nyei nzangv fungx ninh nzuonx. Mv baac mv zeiz dongh mv nzunc nduov wuov 102 dauh daaih mv nzunc oc, fungx ninh nzuonx ndaangc daaih. Ninh duqv daaih caux jienv ninh hmuangv doic yiem. Aqv, liuz nzunc hnoi dauh Squanto naaiv buatc mv deix janx-baeqc 102 dauh naaiv daaih taux liuz aeqv, butv baengc daic aengx maiv haih zuangx haaix nyungc nyanc aqv, mangc daaih haih ngorc daic aqv. Naaiv dauh Squanto mingh njaaux ninh mbuo zuangx maeqc. Mbuo mangc gaax, se gorngv ninh maaih nipc win nyei hnyouv nor, ninh nziex deix janx-baeqc zorqv yie mingh zoux nouh, hoic yie kouv gorx. Ih zanc mbuo aengx daaih taux naaic, yie dorh jienv nduov janx-Indian mingh doic mingh daix guangc aqv. Mv baac ninh mv hnangv nor zoux. Daaih nzuonx daaih ninh caux aengx mingh njaaux ninh mbuo zuangx maeqc, zuangx yangh ix ndoih, zuangx dicen. Liuz nzunc hnoi mv deix janx-baeqc ziouc dongh wuov bieqc nzangv daaih mv deix naaiv, ninh mbuo ziouc nduov wuov zuangx duqv maeqc daaih. Yiem jiex mingh koiv fangx, mbuo buatc ninh mbuo ziouc jiez gorn liepc naaiv jiex zipv, laengz zingh Tin-Hungh nyei zipv, yiem 1621, naaiv 11 hlaax hnoi benx วันที่ hnyouv aqv. 25, 25, 25, 11 hlaax 1621 wuov hnyangx, ninh mbuo ziouc gapv zunv daaih nduov wuov laengz zingh Tin-Hungh, dongh wuov ninh mbuo duqv nduov wuov yiem njiec norm ndau-touv, nduov wuov duqv buoqc zaangc Tin-Hungh liuz haih duqv maaih laangh, haih duqv daauh torngx nyei laangh ziqc, se zuangx duqv daauh torngx maeqc, siou duqv daauh torngx maeqc daaih, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se yietc hnyangx nqa'haav nqaang, nqa'haav dongh wuov ninh mbuo bieqc taux naaiv norm dorngx. Hnangv nor, mbuo buatc taux gorngv yiem naaiv yaac bun mbuo mangc taux gorngv nduov wuov, mv zeiz gorngv kuh yiem kuh nyanc laengz zingh Tin-Hungh. Mangc gaax mbuo yiem hmuangv doic zungv butv baengc butv wuom daic mingh zungv gauh camv yietc buonc aqv. Liuz aeqv, nduov wuov duqv naaiv torngx laangh ziqc daaih aqv, mv zeiz gorngv guaix Tin-Hungh oc, hemx Tin-Hungh, gorngv nqemh Tin-Hungh mv goux yie mbuo hmuangv doic, bun yie mbuo hnangv nor kouv, mv zeiz. Ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei. Mbuo se maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh nyei. Yiem naaiv laengz zingh Tin-Hungh nyei zipv aengx maaih jienv Indian Janx, dorh jienv nduov wuov ninh mbuo Indian 90 lengh dauh daaih juangc jienv Indian nyei hungh, daaih caux jienv ninh mbuo nyanc jiex zaangc. Yie oix mangc, bun mbuo mangc taux nduov wuov ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac oc. Naaiv benx yietc dauh dongh wuov duqv fiev taux ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac oc. Dongh mv deix Janx dongh wuov 40 lengh dauh naaiv, dongh daic zengc njiec naaiv, dongh wuov hnoi laengz zingh Tin-Hungh, juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh wuov, ninh gorngv taux gorngv ninh nyei mbuox heuc Edward Winslow. Ninh gorngv, yie mbuo siou maeqc, daauh torngx maeqc duqv daaih longx da'nyeic, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo duqv naaiv nduov wuov maeqc camv, nduov wuov, mv baac gaux duqv yie mbuo juangc jienv yiem naaiv nyanc fai yie mbuo hmuangv doic nyanc. Mv baac yie mbuo nyei dopc zuangx duqv ba'laqc zaih haic. Nduov wuov zuangx cuotv daaih longx nyei nyutc pui nqaai nzengc, maiv duqv siou, taux siou nyei ziangh hoc mv duqv siou. Yie mbuo nyei Tin-Hungh, yie mbuo nyei nduov wuov, yie mbuo nyei bieiv, yie mbuo nyei bieiv duqv fungx biei dauh mienh cuotv mingh lorz jiex zaangc. Ninh mbuo cuotv mingh lorz jiex zaangc weic dorh nzuonx daaih caux jienv yiem naaiv nyanc, nduov wuov, weic houc naaiv laengz zingh nyei hnoi. Wuov norm ziangh hoc se jiex zaangc se yiem wuov lomc. Ih zanc yaac fih hnangv nyei daaih yiem wuov lomc lorqc, mv baac nduov wuov mv zeiz gorngv yungz daaih nyei, nduov wuov zuqc mingh wuov lomc lorz buonv jiex zaangc daaih nyanc. Ninh wuov, ninh mbuo biei dauh mingh buonv jiex zaangc gaux duqv yie mbuo yiem naaiv juangc jienv nyanc yietc norm leiz-baaix. Liuz nduov wuov, aengx maaih Indian Janx dorh jienv deix Indian m'jangc dorn mingh buonv duqv njaih, buonv duqv njaih, dorh njaih daaih bun benx zingh nyeic yie mbuo nyei bieiv. Liuz aeqv, gaux duqv yiem naaiv nyanc ziex hnoi nyei, yie mbuo caux jienv yiem naaiv nyanc mv deix, houc mv deix nduov wuov, jiex zipv nyei hnoi, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnoi. Naaiv se gorngv mbuo mangc nduov wuov Lewi Sou nor, Tin-Hungh heuc ninh mbuo dorh nduov wuov ba'gi yungh daaih caux wuov ngongh gouv caan daaih taux liuz heuc ninh mbuo nyanc nzengc, heuc ninh mbuo mv dungx zoux gong, yie mbuo nyanc nzengc. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv mv zeiz gorngv bun Tin-Hungh nyanc, ninh mbuo ganh nyanc. Nyanc weic haaix diuc? Nyanc weic a'hneiv orn-lorqc njien-youh taux Tin-Hungh nyei en aqv. Tin-Hungh ziux goux yungz mbuo. Hnangv naaic mbuo ganh nyanc weic a'hneiv. Zieqv duqv gorngv naaiv Tin-Hungh yungz yie oc, naaiv Tin-Hungh nduov wuov ceix fuqv bun yie maaih mv deix nyanc hopv oc, yungz yie nyei buonv-sin oc, laengz zingh Tin-Hungh wuov nyungc. Hnangv naaic se nyanc jiex zaangc yaac fih hnangv nyei. Yie mbuo nyanc jiex zaangc se Tin-Hungh ceix jiex zaangc daaih yiem wuov lomc yungz yie mbuo. Tin-Hungh bun maeqc daaih bun deix Indian Janx wuov guangc yie mbuo nyei zuiz, guangc yie mbuo nyei zuiz, maiv nouz yie mbuo, daaih njaaux yie mbuo zuangx maeqc, zuangx yietc ix ndoih daaih bun yie mbuo duqv nyanc. Naaiv yaac dorh mbuo jangx taux Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, mbuo zoux Tin-Hungh nyei win-wangv, mv baac Tin-Hungh maiv nqemh mbuo. Tin-Hungh aengx bun ninh ndoqc Dorn Yesu daaih lorz mbuo, dorh mbuo nzuonx, bun mbuo haih duqv ziangh maengc nyei nyanc hopv. Ziouv Yesu yaac benx mbuo nyei ziangh maengc nyei nyanc hopv yungz mbuo. Hnangv naaic mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, a'hneiv njien-youh orn-lorqc haic laengz zingh Tin-Hungh, benx houc nyei hnoi, benx houc a'hneiv nyei hnoi hnangv nor. Naaiv se gorngv taux America nyei laengz zingh Tin-Hungh aeqv, jiez gorn hnangv nor. Liuz aeqv, nqa'haav hungh diex, hungh diex, America nyei hungh diex, daauh dauh hungh diex wuov, heuc George Washington wuov dauh wuov, ninh benx America nyei ginv daaih nyei daauh dauh hungh diex wuov, yaac duqv box liepc naaiv norm hnoi, 25, 11 hlaax, naaiv norm hnoi daaih benx wuov deic-bung nyei laengz zingh Tin-Hungh nyei hnoi. Ninh gorngv, yie box bun yietc zuangx America deic-bung nyei baeqc fingx, wuov bun ih hnoi benx wuov dorng zuangx nyei laengz zingh Tin-Hungh nyei hnoi. Daux gaux, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, wuov, zieqv duqv gorngv maaih Ziouv Tin-Hungh ziangh jienv nyei, nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, Almighty God, nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv nor. Hnangv naaic wuov zanc hungh diex naaic hnamv Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh, liuz ninh mbuo za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh maaih yietc dauh Almighty God, se yietc dauh nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh. Liuz wuov benx mbuo nyei Tin-Hungh. Liuz mbuo Ziouv Tin-Hungh wuov ceix en ceix fuqv bun mbuo, maaih nyei en-zingh bun taux mbuo. Naaiv mbuo zuqc maaih norm hnoi daaih daux gaux laengz zingh Tin-Hungh, daaih houc, a'hneiv houc taux mbuo duqv Tin-Hungh nyei en-zingh yiem mbuo nyei ziangh maengc wuov nyungc. Naaiv se dongh naaiv norm hnoi. Hnangv naaic, yiem naaiv norm hnoi, ih jaax hnoi mbuo daaih buatc taux gorngv wuov Aa^me^li^gaa deic-bung naaic, wuov yietv taux norm hnoi naaic mbuo dingh gong, hungh jaa paaiv mbuo gorngv heuc mv dungx zoux hnyouv gong, dingh gong daaih, mbuo gapv doic caux jiu-baang, gapv doic caux mbuo nyei hmuangv doic daaih zueiz jienv dieh ga'hlen, wuov saauv taux Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh nor ceix fuqv bun yie mbuo yietc dauh yietc dauh nyei maengc liuz aeqv, wuov daux gaux laengz zingh Tin-Hungh daaih wuov ziouc juangc jienv nyanc jaax-zaangc. Hnangv wuov zanc jiez gorn wuov nor, ninh mbuo duqv buonv jaax-zaangc daaih yiem wuov nyanc houc caux jienv Indian Janx liuz aeqv, laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv siou ninh mbuo nyei daauh torngx nyei laangh ziqc daaih uix ninh mbuo hmuangv doic hnangv nor. Naaiv se jiez gorn nyei hnangv nor oc. Liuz aeqv, wuov maaih deix nor mv hiuv duqv Tin-Hungh mv baac dingh gong daaih buangh hmuangv doic nyanc jaax-zaangc. Liuz aeqv, kungx hnamv taux mingh caangv wuov ga'naaiv zaanc nyei ga'naaiv maaic. Aqv, ih a'hnoi wuov jiex zipv, ih hnoi ninh mbuo heuc Black Friday nor, heuc wuov leiz-baaix hmz hnoi nor, ninh mbuo mingh caangv ga'naaiv, ninh mbuo ziex norm poux maaic ga'naaiv zaanc njiec oc. 60 gouv nyei jaax-zinh zaanc njiec 20 gouv nyei jaax-zinh. Hnangv nor ninh mbuo tiux jienv mingh taux caangv maaic deix ga'naaiv, maiv nangc jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh aqv. Nyanc jaax-zaangc yaac mv jangx taux Tin-Hungh en-zingh aqv. Za'naaic buangh doic daaih hopv nquin nyanc nquin hnangv. Liuz aeqv, maiv jangx taux Tin-Hungh en-zingh. Mv baac jiez gorn naaic ninh mbuo mv zeiz hnangv naaic oc. Jiez gorn naaic ninh mbuo gengh, wuov hungh diex gorngv wuov, gengh liepc daaih bun mbuo jangx taux Tin-Hungh en-zingh. Liuz aeqv, dorh ziec Tin-Hungh ceix fuqv ceix en bun mbuo hnangv nor. Liuz bun mbuo maaih ziux yungz mbuo nyei maengc hnangv naaic. Se gorngv taux hnangv naaic. Haeqv, yiem Janx-Taiv deic-bung wuov zanc, ganh norm deic-bung maiv hiuv, mv baac yiem Janx-Taiv deic-bung nor, wuov mbuo buatc taux ninh mbuo jiu-baang siou laangh ziqc daaih aqv, wuov jiez gorn liepc laengz zingh Tin-Hungh hnangv deix nyeic hlaax faah hlaax fai? Gaeqv mbuo laengz zingh Tin-Hungh yiem Taiv bung. Maaih deix nor, maaih deix nor yaac 11 hlaax, maaih deix nor yaac mingh มกรา oc, 4 hlaax, 2 hlaax yaac maaih nyei. Naaiv mbuo buatc taux Taiv bung ninh mbuo hnangv nor. Aeqv, ninh mbuo nor, ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei laangh ziqc, wuov haaix dauh yungz duqv dungz, yungz duqv jai, ninh mbuo dorh daaih taux yiem jienv wuov, hietv jienv wuov leiz-baaix dorngh ga'hlen. Ninh mbuo zorng leiz-baaix dorngh daaih maaih biouv, maaih wuov ziex nyungc zorng daaih nzueic nyei daaih lorngx jienv wuov leiz-baaix dorngh liuz aeqv, dorh hmeiv, dorh wuov cuqv haaix daaih, maaih deix dorh jai daaih zaaux jienv, yiem jienv zaaux leiz-baaix dorngh ga'nyiec liuz dungz la'haaix daaih hietv jienv wuov, liuz wuov gamh ziex la'haaix, maeqc la'haaix, guaa la'haaix, guaa domh la'haaix, ziex nyungc daaih lorngx jienv wuov, m'ziuc biouv, liuz taux ziangh hoc zoux leiz-baaix, zoux baac leiz-baaix. Ninh mbuo zoux leiz-baaix ziangh hoc, ninh mbuo liepc hnoi daaih mv doix. Yietc, wuov yietc norm jiu-baang longc hnoi norm leiz-baaix, ganh norm jiu-baang longc ganh norm leiz-baaix weic duqv ganh norm jiu-baang haih duqv caux mbuo nyei jiu-baang hoc norm hnoi nyei aqv. Liuz zuqc hnoi ninh mbuo fongc horc baac, zoux leiz-baaix baac liuz ninh mbuo dorh deix ga'naaiv daaih maaic. Haaix dauh oix wuov longc haaix nyungc, haaix dauh longc zuqc biouv, haaix dauh longc dungz, haaix dauh longc jai, haaix dauh longc cuqv, dorh wuov fongc horc nyaanh bieqc jiu-baang daaih wuov, ninh mbuo dorh jienv deix ga'naaiv nzuonx mingh hnangv nor, jangx jienv houc, mborqv ngongh la'haaix, mborqv daix dungz la'haaix jangx jienv houc. Se Janx-Taiv deic-bung nyei laengz zingh zipv se hnangv nor. Hitv dangh nziex fin-saeng, ganh dauh fin-saeng oc, tengx jienv taan deix mbuo laengz zingh nyei zipv. Mv baac yie oix tov setv mueiz yiem naaiv Ging-Sou oc. Yiem Ging-Sou, yiem Singx Nzung Sou 100 zaang, wuov zaang da'yietv taux da'hmz yiemc. Ging-Sou gorngv, Lungh ndiev nyei zuangx mienh aac, Oix zuqc njien-youh nyei heuc jienv ceng Ziouv. Oix zuqc a'hneiv nyei fu-sux Ziouv. Oix zuqc baaux jienv nzung daaih yiem ninh nyei nza'hmien. Oix zuqc hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh, se dongh ninh zeix mbuo daaih, mbuo yaac benx ninh nyei. Mbuo benx ninh nyei baeqc fingx, ninh nyei miev-ciangv nyei ba'gi yungh. Oix zuqc dor-ziec jienv bieqc ninh nyei singx dinc nyei laatc gaengh, ceng jienv bieqc laatc gu'nyuoz. Oix zuqc dor-ziec ninh, ceng ninh nyei mengh, weic zuqc Ziouv za'gengh longx haic. Ninh yietc liuz ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Ninh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv taux maanc gouv maanc doic. Naaiv, yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh เชื้อเชิญ, Janx-Taiv waac เชื้อเชิญ, Tin-Hungh cingv mbuo daaih houc laengz zingh ninh. Weic hnangv jangx gorngv nor, mv zeiz gorngv Tin-Hungh oix mienh ceng, mv zeiz. Mv baac Tin-Hungh oix bun mbuo zieqv duqv ninh en zingh, njaaux mbuo zieqv duqv ninh en zingh. Tin-Hungh oix njaaux mbuo hiuv duqv maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh oix buatc mbuo muangx ninh nyei waac, liuz Tin-Hungh oix buatc mbuo nduov wuov hiuv duqv Tin-Hungh, nduov wuov bungx hnyouv mbuo Ziouv Tin-Hungh hnangv nor, hoqc hiuv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh. Naaiv nduov wuov mbuo buatc taux da'yietv aeqv, Ziouv Tin-Hungh cingv mbuo gorngv oix zuqc dor-ziec jienv bieqc ninh nyei singx dinc. Lungh ndiev zuangx mienh aac, oix zuqc njien-youh jienv heuc ceng Ziouv. Jiex daaih mangc gaax, weic haaix diuc? Yiem da'faam yiemc gorngv oix zuqc hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh. Mbuo ceng Tin-Hungh se weic zuqc mbuo hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh, se dongh ninh zeix mbuo daaih. Ninh zeix mbuo daaih, ninh benx Tin-Hungh. Ninh da'nyeic aqv, ninh zeix mbuo daaih. Da'faam aqv, mbuo benx ninh nyei, mbuo benx Tin-Hungh nyei. Gaax Tin-Hungh nyei mienh mv ceng Tin-Hungh aqv hnangv nor. Zeiz nyei lorqc, maaih ganh nyungc ceng, maaih fin-mienh ceng nyei, mv baac Tin-Hungh nyei mienh horpc zuqc ceng Tin-Hungh nyei aqv. Liuz aqv, mbuo yaac benx ninh nyei baeqc fingx, ninh nyei miev-ciangv nyei ba'gi yungh. Mbuo benx Tin-Hungh baeqc fingx, Tin-Hungh benx mbuo nyei hungh, mbuo benx ninh baeqc fingx. Maaih camv norm deic-bung nyei hungh nyei, maaih norm-norm deic-bung maaih ninh mbuo nyei hungh nyei, mv baac yietc zungv lungh ndiev mbuo maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei hungh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, horpc zuqc ceng Tin-Hungh, horpc zuqc zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Liuz mbuo benx ninh nyei miev-ciangv nyei ba'gi yungh. Naaic maaih hnyouv eix leiz, miev-ciangv nyei ba'gi yungh se Tin-Hungh mbenc ziangx nyanc hopv lai-nzoih bun mbuo camv gorx. Liuz aeqv, nduov wuov hnangv wuov deix nduov wuov Ang-gitv Janx dongh bieqc nzangv daaih Meigaa wuov, ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh gorngv, yie mbuo maaih maeqc gaux duqv jiex ndaangc, yie mbuo qiemx longc nyei. Ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo duqv daaih jiex ndaangc, ninh mbuo qiemx longc hnangv. Ninh mbuo haih duqv gorngv laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv ih zanc hnoi mbuo maaih ziex nyungc dongh wuov Tin-Hungh yungz mbuo jiex ndaangc mbuo qiemx longc nyei. Lengc jeiv nyei naaiv Meigaa naaiv za'gengh Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo maaih jiex ndaangc yie mbuo qiemx longc nyei. Yie mbuo mbatc mbiauz daaih dapv jienv duqv yien, ba'hnyangx nyei mbiauz hnyangx nyanc mv nzengc. Koi duqv yien daaih orv, njaih orv ndortv pungx ba'lorqv nyei, mbiauz ndortv pungx ba'lorqv nyei. Hiuv duqv zoih fin-saeng caux maaih njaih orv, loz njaih orv ba'hnyangx. Nduov mbiauz mbatc njiec koiv daaih mbatc ba'hnyangx. Hnangv nor, deix bungx bun mienh, hnangv nor, bun mienh liuz maaih deix bun maiv hingh mienh, maiv bun duqv nzoih dauh dauh nor, weic siou jienv hnangv nor. Naaiv deix Tin-Hungh gengh ceix fuqv bun mbuo camv haic oc. Ih jangx taux meih njeiv dorn naaic, zinh ndaangc haiz mienh gox mienh gorngv gouv hnangv. Ih zanc taux Meigaa deic-bung naaiv maaih mienh fungx meih njeiv dorn daaih bun nyanc. Nduov wuov, meih uei biouv naaic, zinh ndaangc naaiv caux nyei ong mingh nzaaux meih uei biouv naaic, yietc jui mborqv duqv deix dienv hnangv. Zong daaih i nyei ong caux fun nyanc, zanv jienv nyanc nzengc nzengc. Ih zanc aeqv, mienh huaav jauv-lauv mienh muoz pungx daaih, yietc mbuoqc yietc mbuoqc biaa ndorn nyanc duqv gorx. Hnangv naaic se gengh Tin-Hungh ceix fuqv camv haic nyei bun taux yie mbuo ih naaiv. Horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meigaa mienh muoz gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac mv gunv hnangv naaic orqc, yie bun mbuo yietc zungv horpc zuqc jangx taux Tin-Hungh en zingh, mv gunv yiem Janx-Laauv deic-bung, yiem ndau wuov Janx-Taiv deic-bung, fai yiem Jaav-Zei Guoqv fai Janx-Kaeqv deic-bung, Tin-Hungh ziux yungz mbuo nyei, ziux goux mbuo nyei. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Lengc jeiv nyei Tin-Hungh suiv mbuo yiem hmuangx benx ndau wuov nouh nyei, mienv nyei nouh, daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh baeqc fingx naaiv, horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh haaix nyungc. Tov zuiz aqv, gorngv ndaauv mingh orqc, maaih dorngx ndaauv ziex dauh wuov fin-saeng zungv maiv qangx gorngv hitv, bun deix ziangh hoc fin-saeng mbuo oc. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh yangh fuqv fin-saeng orqc, duqv dorh jienv mbuo bieqc daaih duqv muangx duqv taan gorngv taux Tin-Hungh heuc mbuo jiex laengz zingh zipv weic haaix diuc orqc, weic njaaux mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Hnangv wuov deix Ang^gitv Janx nor orqc, ninh yiem Ang^gitv deic-bung bieqc nzangv daaih bieqc taux Aa^me^li^gaa deic-bung, dongh ninh mbuo zungv lorz mv duqv nyanc lorz mv duqv hopv orqc, mv baac dongh ninh mbuo duqv wuov deix Janx Indie Ndaeng orqc njaaux ninh mbuo zuangx duqv daauh torngx nyei cun-gaeng. Ninh mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Ninh mbuo dorh daaih orqc, ninh mbuo zuangx duqv ga'maeqc orqc, dorh daaih zoux nyanc zoux hopv daaih liuz aengx laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mv gunv zuangx gauh dopc mv duqv siou mv baac orqc, naaiv ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh? Weic njaaux mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh. Se gorngv Tin-Hungh mv zeix, Tin-Hungh mv goux, Tin-Hungh mv bun mbiungc njiec, Tin-Hungh mv bun mba'hnoi ziux, Tin-Hungh mv zeix ndau-tov daaih bun mbuo, Tin-Hungh mv bun njaaux buonc mbuo, mbuo haaix nor haih zuangx duqv cuotv orqc? Se gorngv Tin-Hungh mv zeix mbuo, bun mbuo maaih qaqv, mbuo longc haaix nyungc nyei qaqv, yiem zorqv qaqv yiem haaix daaih, hnangv naaic nor, mv dungx la'kuqv oc. Orqc, mbuo oix zuqc hnyangx-hnyangx fai zanc-zanc mbuo oix zuqc jangx taux Tin-Hungh nyei en zingh liuz aqv, mbenc fongc horc zipv laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic mbuo zieqv duqv taux Tin-Hungh nyei en zingh. Yaac fih hnangv nyei, mbuo jiex naaiv zipv se weic njaaux mbuo muangx Ziouv nyei waac orqc. Tin-Hungh heuc mbuo oix zuqc zoux, oix zuqc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc. Tin-Hungh buatc mbuo haih hnangv nor, zipv liuz mv zeiz, zipv liuz mv zeiz la'kuqv aqv orqc. Hnangv naaic nor, zipv liuz mv liuz, mv baac zipv liuz mbuo aengx jangx taux Tin-Hungh nyei en zingh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Naaiv mbuo horpc zuqc zoux nyei orqc. Liuz aengx weic njaaux mbuo haih hiuv duqv bungx hnyouv Ziouv goux mbuo. Njang hnoi orqc, norm leiz-baaix yiem wuov Hueiv Naang Nyiuv jiu-baang yie caux ninh mbuo caangh laangh daaih liuz aqv, mbenc orqc, laengz zingh fongc horc zipv orqc. Yie oix dorh ninh mbuo hoqc hiuv taux gorngv, yietc norm hoc dauh gorngv, zipv liuz mv zeiz liuz nyei aqv. Zipv liuz mv zeiz liuz nyei aqv. Zipv liuz liuz nyei se hnangv nor, zipv liuz sekv-sekv mv ko lo aqv. Mv baac mv zeiz hnangv naaic nor. Mbuo zipv liuz duqv liuz Tin-Hungh en zingh, mbuo oix zuqc aengx laengz zingh daapc ziec muangx Tin-Hungh nyei waac, dongh Tin-Hungh heuc mbuo oix zuqc laengz zingh. Yaac fih hnangv nyei weic njaaux mbuo haih hiuv duqv bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv deix orqc. Janx yiem Ang^gitv biaux daaih Aa^me^li^gaa nor, ninh mbuo haih bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh yaac kaux wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh orqc. Liuz Tin-Hungh yaac dorh jienv ninh mbuo taux ih jaax hnoi buatc nyei fai gorngv yiem jiez gorn Tin-Hungh dorh jienv ninh mbuo orqc, yiem 1620 wuov dongh ninh mbuo biaux bieqc Aa^me^li^gaa deic-bung taux ih hnyangx orqc, 2021 orqc, lauz ndaauv 400 lengh hnyangx dongh Tin-Hungh ganh dorh jienv ninh mbuo liuz. Mv baac ih zanc Aa^me^li^gaa ninh mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh orqc, guangc Tin-Hungh nyei leiz, hungh jaa yaac guangc Tin-Hungh nyei leiz orqc, guangc ziex nyungc, la'kuqv taux daauh dangh nyei eix leiz nyei orqc, dongh wuov ninh mbuo mbenc daaih fongc horc laengz zingh Tin-Hungh wuov, ninh mbuo la'kuqv daauh dangh nyei eix leiz nyei aqv. Mv baac ih jaax hnoi ninh mbuo gapv daaih hnangv jang mienh saeng gorngv nor, zeiz nyei maaih ziex norm hmuangv doic ninh mbuo gapv daaih gengh juangc jienv buangh hmuangv doic yaac jangx taux Tin-Hungh en zingh. Mv baac ziex norm hmuangv doic ninh mbuo gapv daaih weic buangh doic, weic hopv, weic nquin, weic nauc nyeic hnangv fai orqc. Mv baac mv dungx la'kuqv zien-zien nyei en zingh orqc, zien-zien nyei eix leiz gorngv taux Thanksgiving Day orqc, dongh mbuo horpc zuqc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yaac yiem Ging-Sou yaac hnamv daaih aav dangv fin-saeng mbuo yaac aengx dorh jienv aengx maaih gu'nyuoz fin-saeng orqc, zanc-zanc fin-saeng aengx dorh jienv mbuo mingh mangc orqc, mangc jienv mingh mangc gaax aengx maaih deix hnyouv jaax bun mbuo. Hnangv nor aengx ndaangc oix, gu'nyuoz fin-saeng aac, mbenc jienv liuz ndaangc oix taan bun gu'nyuoz fin-saeng taan doqc deix dien mienh muoz gorngv, yie mbuo maaih ziex norm dorngx gorngv Lauv Sipv jiu-baang ninh gorngv, o, yie mbuo ih hnyangx nor mv duqv mbenc jiex zipv nyei, mbenc laengz zingh zipv mv bei orqc, weic zuqc taux ih zanc leiz-baaix dorngh yaac gaengh duqv koi orqc, hnangv naaic nor. Hnangv nor yiem Janx-Zei bung ni mienh muoz, meih mbuo duqv mbenc Yesu cuotv tov zuiz mbenc laengz zingh nyei zipv nyei fai orqc, yiem Laauv wuov bung orqc, yiem Taiv deic wuov bung, mbuo hnangv nor duqv mbenc jienv, mv dungx la'kuqv oc. Se gorngv mbuo haih mbenc duqv orqc, se gorngv maiv COVID nyei baengc nor mv dungx la'kuqv mbenc orqc, jiex laengz zingh nyei zipv oc. Orqc, hnangv nor Ga'lienh fin-saeng aac, hnangv nor aengx juix naaiv norm ziangh hoc bun Ga'lienh fin-saeng aengx borqv jienv mangc gaax aengx maaih deix hnyungv jaa, maaih deix hnyungv tip weic bun mbuo maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei zingh en orqc. O, laengz zingh oc. Laengz zingh yaac fuqv fin-saeng ndau wuov tengx porv mengh bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv laengz zingh zipv yiem Meiv Guoqv deic-bung nyei laengz zingh zipv naaiv nyei gorn-baengc yaac haaix daaih orqc. Longx haic, yie hnamv daaih ziex dauh mienh muoz yaac oix hiuv duqv gorngv zoux hnyouv hnangv nor nyei. Laengz zingh yaac fuqv fin-saeng porv mengh. Mv baac yie jangx taux ndau wuov Ging-Sou yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'5 zaang 18 yiemc ninh gorngv, Yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc oix meih mbuo hnangv naaiv nor zoux. Ninh mv gorngv taux mbuo kungx njien-youh nyei ziangh hoc laengz zingh fai mv gorngv taux mbuo kungx duqv longx nyei ziangh hoc laengz zingh, mv baac ninh gorngv yiem maanc sic. Hnangv naaiv se mbuo hiuv duqv gorngv mbuo njien-youh nyei ziangh hoc mbuo za'gengh hungh hec nyei laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac dongh mbuo kouv nyei ziangh hoc mbuo yaac horpc zuqc maiv la'kuqv, mbuo yaac haih laengz zingh Tin-Hungh duqv nyei. Mbuo dauh dauh Giduc mienh nor, da'yietv mbuo laengz zingh naaiv yietv jangx taux naaiv nor, mbuo jangx taux gorngv, o, mbuo duqv njoux liuz aqv. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax zuoqc mbuo nzuonx daaih aqv. Mbuo maiv haih la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh. Jangx yie haiz wuov yaac fuqv fin-saeng gorngv taux wuov dauh Squanto wuov, ninh benx ziangh duqv longx nyei mienh, mv baac ninh zuqc mienh zorqv ninh mingh zoux nouh, maaic ninh mingh zoux nouh. Aengx liuz doix jienv maaic bun sienx Yesu nyei mienh. Nqa'haav sienx Yesu nyei mienh yaac aengx bungx ninh nzuonx daaih, aengx tengx ninh nyei, ninh ganh nyei mienh yaac aengx tengx dongh wuov deix yiem biaux daaih, yiem Aa^gipv biaux daaih Meiv Guoqv deic-bung nyei mienh wuov. Yie jangx taux hungh hec nyei, jangx taux gorngv, o, mbuo Yesu mienh naaiv mbuo zinh ndaangc mbuo maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo zuqc Saadaan daaih zorqv mbuo mingh zoux ninh nyei nouh. Mv baac Ziouv Yesu aengx daaih zorqv mbuo bungx nqoi, bun mbuo aengx yiem Saadaan nyei buoz-ndiev nzuonx daaih. Mbuo haih dorh kuv fienx, dorh Ziouv Yesu nyei njoux en daaih zunh bun mbuo ganh nyei mienh, yaac zunh bun ganh fingx, bun ninh mbuo yaac haih duqv ndo wuov, duqv bungx nqoi, duqv maengc cuotv daaih. Ninh mbuo se duqv orv sin nyei maengc, mv baac mbuo nor benx lingh wuonh nyei maengc cuotv daaih yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz orqc. Naaiv se longx haic tengx mbuo jangx jienv cin-maanc maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Yiem nyungc-nyungc jauv mbuo horpc zuqc ndo wuov maiv la'kuqv laengz zingh Tin-Hungh nyei en nyei. Hnangv naaiv yie oix gorngv deix liangv-liangv nyei yaac ndo wuov pou-tong nyei. Naaiv se benx nyungc gauh camv, benx nyungc zeiv oc, mbuo oix gorngv camv nor yaac gorngv mv nzengc. Mv baac mbuo yaac maaih ziangh hoc hungh hec gorngv nyei, mbuo laengz zingh, mbuo maaih jiex nyei fai? Maaih haaix dauh laengz zingh jiex Tin-Hungh bun meih mbuo nyei nqox, bun meih mbuo nyei auv, meih mbuo nyei fai? Naaiv benx yietc norm dorngx mbuo horpc zuqc laengz zingh nyei. Mbuo yaac horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih dorn maaih sieqv, maaih hmuangv doic naaiv za'gengh longx haic. Liuz yaac aengx ndo wuov, mbuo yaac haih laengz zingh mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei jiu-baang, mbuo buatc zanc-zanc mbuo buatc juangc jienv zoux gong nyei mienh, mbuo nyei jiu-baang doic nyei mienh gox mienh lunx yietc zungv maaih buonc juangc jienv mbuoqc zaangc Tin-Hungh naaiv. Se gorngv mbuo hnamv taux, se gorngv yietv mv maaih ninh mbuo, mbuo ganh hnangv nor, mbuo gengh haiz mv maaih dorngx mangc ndongc haaix orqc, weic zuqc mbuo baamh mienh aeqv, mbuo daaih oix maaih doic, oix maaih guanh nyei, mbuo cingx daaih gauh maaih qaqv nyei laengz zingh Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh nyei jauv. Jiex mingh mbuo yaac haih laengz zingh taux mbuo juangc jienv fu-sux nyei gong-mienh. Hnangv ih zanc deix biei dauh fin-saeng naaiv za'gengh Tin-Hungh nyei en bun yie waaic nyei, mv baac bun yie yaac haih duqv buonc caux ninh mbuo juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv za'gengh longx gau. Aengx maaih camv gau gorngv mv nzengc lorqc, ndo wuov jangx taux Yie ganh naaic yie zungv mv puix duqv hiuv duqv ziex dauh dongh wuov fin-saeng nyei ndongc naaic longx taaih deic nyei mienh. Fin-saeng maaih camv gau, Janx-Zei Guoqv nyei maaih camv gau, Janx-Laauv deic-bung nyei maaih camv gau. Mv baac duqv qangx hiuv ninh mbuo naaiv za'gengh Tin-Hungh nyei en orqc. Liuz aengx jiex mingh ndongc wuov, mbuo yaac ndongc wuov maiv la'kuqv Tin-Hungh laengz zingh, maiv la'kuqv laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh bun mbuo maaih jaa-dingh jaa-dorngx. Mbuo maaih biauv fai, mbuo maaih ndau fai, mbuo maaih cie fai, mbuo maaih lingh ndeic nyanc hopv, naaiv yietc zungv benx Tin-Hungh ceix en bun mbuo nyei, ceix daaih bun mbuo nyei fuqv. Mbuo zanc-zanc za'gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv wuov benx yietc nyungc dongh wuov mbuo Giduc mienh mbuo maiv horpc zuqc la'kuqv. Mbuo horpc zuqc haaix zanc yaac jangx jienv laengz zingh Tin-Hungh nyei jauv nyei. Aengx jiex mingh mbuo buangh, maiv gunv mbuo buangh longx fai buangh ciouv, mbuo yaac haih laengz zingh duqv. Yaac aengx fih hnangv nyei, se gorngv mbuo buangh longx nyei mienh nor, mbuo hungh hec laengz zingh gau. Mv baac ndongc wuov, se gorngv mbuo buangh ciouv nyei ziangh hoc ni, buangh aqc nyei ziangh hoc ni, mbuo aqc nyei mv baac mbuo yaac corc haih laengz zingh duqv nyei. Yie jangx taux Yopv oc. Yopv aeqv, ninh benx yietc dauh dongh wuov Ging-Sou gorngv mbuox mbuo ninh benx caux Tin-Hungh horpc nyei mienh. Tin-Hungh mangc buatc ninh benx dongh wuov, mbuo mienh waac mv nangc haih gorngv, mv baac hnangv zoux horpc nyei benx, ninh mbuo faan daaih benx gong-daqv, mv baac eix leiz hnangv deix naaic. Liuz aeqv, yiem naaiv Yopv da'1 zaang 21 yiemc ninh gorngv, yaac gorngv, yie njang sin nyei, yiem yie nyei maa nyei ga'sie cuotv, yaac oix zuqc njang sin nyei nzuonx. Ziouv ceix bun nyei, Ziouv aengx siou nzuonx, oix zuqc ceng Ziouv nyei mengh, oix zuqc ceng Ziouv nyei mengh. Naaiv se dongh wuov Yopv buangh nyei ziangh hoc. Yopv naaiv se Saadaan duqv Tin-Hungh nqoi nzuih ninh, ninh mingh hoic Yopv nyei jauv. Yopv nyei siec dauh fu'jueiv zuqc daic nzengc mi'aqv. Yopv nyei bou, Yopv nyei saeng-kuv nyungc-nyungc zuqc mietc nzengc mi'aqv. Ndongc wuov, dongh naaiv norm ziangh hoc aeqv, ninh duqv zipv waac, ninh nyei horpc zuqc, se gorngv ei mbuo pou-tong mienh nor, mbuo zioux Tin-Hungh aqv, mbuo ngopv aqv, mbuo guaix aqv. Mv baac Yopv ninh hnangv nor gorngv, yie wuov zanc njang sin ca'lingh nyei cuotv seix, maiv dorh haaix nyungc, mv buix yietc norm mbuoqc, maiv haih nyiemz duqv jui, mv baac ih zanc yie yaac aengx hnangv nor njang sin nyei nzuonx aqv. Ninh gorngv oix zuqc ceng Ziouv nyei mengh. Naaiv tengx mbuo jangx jiez gorngv maaih deix mbuo nziex mv zuqc hnangv Yopv wuov nor, nyungc-nyungc ndortv nzengc, kungx zengc ninh ganh nyei auv nduqc dauh caux ninh hnangv. Mv baac ninh auv yaac mv orn ninh hnyouv, ninh auv yaac aengx caux jienv zatv ninh orqc. Mv baac hnangv naaiv mbuo jangx jiez gorngv maaih deix za'gengh buangh zuqc mienh muoz, maaih mienh muoz camv nyei, maaih deix za'gengh buangh zuqc guangc gu'nguaaz, maaih deix buangh zuqc guangc nqox, guangc wuov nqox guei seix ndaangc, nqox daic ndaangc fai auv daic fai. Mv baac nzauh gau, mv baac corc mbuo corc jangx jiez gorngv Tin-Hungh nyei en corc yiem wuov nyei, mbuo corc haih aqc nyei, mv baac mbuo haih laengz zingh Tin-Hungh nyei. Jiex mingh mbuo yaac ndongc wuov, mbuo za'gengh maaih laengz zingh Tin-Hungh nyei hnyouv nor, mbuo mv ngopv. Longx fai mbuo yaac mv ngopv, kouv fai mbuo yaac mv ngopv, mbuo haih diev aqc duqv nyei, mv baac mbuo haih diev duqv nyei weic zuqc mbuo sienx gorngv Tin-Hungh tengx mbuo nyei. Hnangv naaiv, ndongc wuov, maiv ngopv hmuangv doic, maiv ngopv mbuo nyei jiu-baang doic, maiv ngopv dauh dauh aqv. Ndongc wuov, maaih deix mienh yie haiz ninh mbuo hnangv nor, ndongc wuov, duqv norm cie daaih nor, ninh mbuo yaac mv jangx taux laengz zingh Tin-Hungh nyei ong, nyei en mi'aqv. Mv baac ninh mbuo jangx taux ngopv gorngv duqv norm cie waaic weih, duqv norm louh-cie, louh-cie kaengv cie waaic weih hnangv. Naaiv yaac mv nangc zeiz, maiv zeiz, mv nangc zeiz lorqc, za'gengh maiv zeiz horpc zuqc mbuo Yesu nyei mienh maaih nyungc hnyouv, maaih nyungc eix, horpc zuqc maaih hnyouv, mbuo duqv longx fai cie longx fai cie waaic, mbuo yaac horpc zuqc laengz zingh naaiv benx Tin-Hungh bun daaih nyei en. Maaih deix zungv maaih biauv nyei, kuh yiem deix nyei, mv baac biauv fuix mbiungc nyei hnangv. Mv baac ninh mbuo yaac mv jangx taux gorngv, o, biauv naaic mv za'gengh hungh hec duqv, mbuo duqv daaih, mv gunv loz biauv yaac mbuo benx Tin-Hungh nyei en bun mbuo, mbuo haih laengz zingh nyei. Se gorngv mienh naaic nor, maaih deix yaac gorngv, biauv waaic biauv huv, duqv norm biauv waaic biauv huv, fuix mbiungc nyei biauv lorqc. Hnangv naaic hnangv gaax, za'gengh mv maaih ndongc wuov en-zingh, mv maaih hnyouv jangx taux Tin-Hungh ceix bun nyei en nor. Ndongc wuov, maaih camv gauh lorqc liuz mbuo horpc zuqc gorngv yie hnamv daaih maaih ziex nyungc nyei, maaih deix nziex ngopv mbuo nyei lui-houx fai mienh ceng mbuo nyei lui-houx nzueic ga'naaiv, gorngv nzueic lorqc, mangc gorngv naaiv yaac hnangv gaax mbuo mv maaih hnyouv laengz zingh wuov nyungc nor. Mbuo funx daaih se gorngv Tin-Hungh ceix bun mbuo nor, mbuo horpc zuqc laengz zingh nyei orqc. Liuz mbuo laengz zingh nor, yie hnamv daaih maaih diuc jauv mbuo yietv laengz zingh Tin-Hungh ndongc haaix yaac yiem mbuo nyei hnyouv mbuo daaih horpc zuqc jangx jienv laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac jiex mingh nyei mbuo laengz zingh taux mbuo mangc buatc nyei mienh. Mbuo laengz zingh mbuo nyei auv mbuo nyei nqox nyei fai? Ndongc wuov, se gorngv auv zouv duqv lai kuv, zouv duqv hnaangx kuv nor, mbuo laengz zingh ninh mbuo. Ih hnamv daaih mbuo mienh nyei leiz-fingx nor, mbuo gorngv, O gu'nguaaz maah, meih zouv duqv hnaangx kuv gau, zouv duqv lai kuv gau nor. Maaih deix naaiv ninh maaih mangc hnangv orqc, mv klo maaih deix nor, gorngv, Aiv, guaih gorngv nor fai nor orqc. Mv baac za'gengh nor yiem hnyouv naaiv ninh mbuo longx hnyouv nyei, ninh mbuo a'hneiv nyei. Nyungc m'jangc dorn ni, mbuo zoux auv nyei mienh ni laengz zingh mbuo nyei nqox nyei fai? Ndongc wuov hungh heic nyei gong, nqox nziouc duqv nzuqc laic nyei, fietv lai yaac hungh heic nyei, mingh mbietv miev yaac hungh heic nyei nor, mbuo yaac haih gorngv, O, gu'nguaaz die aac, ndongc wuov laengz zingh meih nziouc nzuqc laic gau bun yie zoux gong hungh heic gau. Ninh maaih deix ninh mv klo lorqc, mv baac yiem hnyouv naaiv ninh gorngv, O, gengh a'hneiv daic orqc. Zeiz haac maaih jangc dorn deix fin-saeng orqc. Ndongc wuov, hnangv naaiv nor, ndongc wuov mbuo jangx jienv oc, setv mueiz ninh mbuo jangx jienv i nyungc gorngv, mbuo benx laengz zingh Tin-Hungh nyei en nyei mienh. Da'yietv mbuo laengz zingh Tin-Hungh hnangv, laengz zingh Tin-Hungh aqv. Da'nyeic mbuo maiv ngopv hnangv nor duqv aqv. Jangx jienv cin-maanc maiv dungx ngopv caux laengz zingh. Mbuo jangx jienv da'yietv joux nor, mbuo jiez gorn hoqc jienv mingh. Naaiv hungh heic, hungh heic zoux nyei fai? Maiv hungh heic yietc deix aqc gau, mv baac yie ganh yaac corc hoqc jienv mingh. Maaih camv gau hoqc, mv zoux mv gaengh duqv, mv baac oix hoqc jienv, hoqc jienv mingh. Hoqc taux daic nor, nziex gauh duqv camv deix mv bei oc. Se mbuo taux nqa'haav laai qiex nzunc nor, mbuo duqv nzoih lorqc liuz. Hnangv naaiv oix orn dauh dauh nyei hnyouv gorngv mbuo Giduc mienh mbuo horpc zuqc hnangv naaic orqc. Laengz zingh oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng. Duqv aengx dorh mbuo daaih hnamv taux gorx kaav. Laengz zingh Tin-Hungh weic auv nyei fai? O, laengz zingh camv haic loh. Laengz zingh Tin-Hungh. Mv dungx la'kuqv, laengz zingh Tin-Hungh weic auv orqc. Tin-Hungh bun mbuo duqv auv, bun mbuo duqv fu'jueiv. Zoux auv nyei mienh mv dungx la'kuqv laengz zingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh weic duqv nqox orqc. Laengz zingh weic mbuo duqv nyei, yiem nyungc-nyungc dongh mbuo duqv nyei orqc, dongh yiem naaiv baamh gen. Laengz zingh orqc. Fin-saeng gorngv, mv dungx la'kuqv laengz zingh oc. Liuz aeqv, yaac mv dungx la'ngopv. Horpc zuqc laengz zingh orqc, horpc zuqc laengz zingh, horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor ziangh hoc zunc jienv gu'huotv mingh hnangv nor mbuo aengx maaih deix mienh muoz gorngv orqc, maiv, mienh muoz aac, se gorngv mbuo maaih hnyouv orqc, oix laengz zingh Tin-Hungh, mbuo fiev deix daaih duqv nyei oc. Fiev deix njiec naaiv, mborqv deix njiec naaiv daaih, mborqv deix njiec daaih oc. Gorngv laengz zingh weic m'sieqv dorn nor, laengz zingh weic nqox orqc, laengz zingh Tin-Hungh weic nqox, mv gunv nqox lueic deix fai, mv baac laengz zingh nqox deix oc. Mborqv deix njiec naaiv oc, laengz zingh Tin-Hungh bun auv orqc. Mv gunv auv gorngv waac camv deix, se gorngv auv mv gorngv waac camv nor, mbuo yaac ndoqc haic yiem biauv aqv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh weic duqv auv, weic duqv nqox oc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh Tin-Hungh weic duqv nyungc-nyungc orqc. Mborqv deix bieqc naaiv daaih oc. Hnangv naaiv nor, mbuo aengx borqv jienv mingh gaax wuov orqc, zanc-zoih fin-saeng aengx maaih deix hnyouv jaa aengx tipv deix orqc, jiex laengz zingh nyei zipv orqc. Jiex norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. Laengz zingh mienh muoz. Yie ziouc mv oix gorngv ndaauv, gaax yie haih duqv nangv ndongc haaix siepv. Ih hnoi yie oix longc gorngv hoc dauh gorngv, hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh liuz nyanc liuz corc maaih zengc. Hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh nyanc liuz corc maaih zengc. Wuov, mbuo maaih camv nzunc nor mbuo Jangx fin-saeng gorngv jiex daaih oc, wuov mbuo kungx nzauh mbuo ganh nza'hmien buonc hnangv mbuo mv jangx laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo kungx nzauh njang hnoi lorz mv gaux nyanc, nyanc liuz mv donx aengx nyanc haaix nyungc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh, dongh mbuo maaih wuov donx nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Maaih dauh jangx gorngv taux auv nqox, maaih dauh yiem yie mbuo laangz wuov bung lorqc, maaih dauh nor ninh haaix zanc doix zuqc ninh mingh zoux gong mingh liangx nqa'haav taux biauv nor, ninh auv mbenc jienv hnaangx nor, ninh faaux dieh ninh laengz zingh ndaangc. Laengz zingh ninh auv liuz nqa'haav daaih daux gaux. Laengz zingh ih muonz meih zouv lungh muangx oc, laengz zingh meih zouv hnaangx. Ninh laengz zingh ninh auv ndaangc nqa'haav daux gaux nyanc hnaangx. Yie se gorngv taux tov mienh muoz mv dungx la'kuqv, wuov hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh nyanc liuz corc maaih zengc. Mbuo yiem seix zaangc mbuo mv hnoi-hnoi wuov maaih dorh baanx mienh se ngorc jienv yiem, sie jienv yiem, fai mbuo hnamv taux gorngv mbuo zoux mv gaux nyanc mv gaux hopv, mbuo dorh Tin-Hungh daaih ndaangc, longc Tin-Hungh ndaangc nor mbuo hiuv duqv laengz zingh. Hnangv jangx wuov yaac fuqv fin-saeng yaac gorngv taux mv deix janx, ninh mbuo mv zeiz gorngv Tin-Hungh qiemx zuqc nyanc, aengx mbuo jangx zuqc hiuv duqv gorngv zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei, mbuo ganh zoux mbuo nyei buonc nyei. Mbuo nyei buonc se laengz zingh mbuo a'hneiv daaih weic jienv wuov, hmuangx doic weic jienv wuov liuz mbuo duqv daaih laengz zingh bangc norm hnoi, mbuo laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Oix jiex mingh yie hnamv taux mv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei se maaih i dauh lov bun mbuo mangc wuov. Yesu uix 5000 mienh yiem Yo^han Sou 6 zaang wuov, da'yietv gorngv jienv mingh, maaih i dauh ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh. Yie buatc ninh mbuo nyei gamh nziex, ninh mbuo nyei mv bungx hnyouv nyei jauv nor se maaih dauh heuc Filipv nor. Yiem wuov 6 zaang 7 yiemc, Yo^han 6 zaang 7 yiemc, yie doqc dien, yie daaih gorngv naaiv hnangv. Ninh nyei cau-fiem ninh gorngv longc 20 hnoi nyei gong-zinh maaiz nyanc, maaiz nyanc nyei ga'naaiv zungv maiv gaux yietc dauh diqv dien. Mbuo mangc taux naaiv, ninh mv hiuv duqv Tin-Hungh haih zoux longx nyei jauv fai beix fuc nyei sic. Ninh kungx nzauh ninh ganh mv gaux nyanc. Nzueic heix naaiv mbuo fongc horc liuz nor, mbuo ndongc naaiv camv nyei mienh naaic, hnangv nor haih gaux duqv yietc laanh diqv dien fai yietc laanh yaac aav. Mv baac Tin-Hungh, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nor, mbuo mv zeiz gorngv mbuo kungx zueiz jienv bungx hnyouv, mbuo yaac zuqc zoux nyei. Mbuo zoux mbuo nyei, mbuo ndaaih zoux liangx-ndeic fai zoux saeng-eix, mbuo zuqc zoux mbuo nyei. Liuz lungh donx nyanc, haaix zanc nyanc, mbuo zuqc jangx duqv gorngv, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo mienh, yie oix deqv jienv wuov, mv joux, mv dauh fuqv fin-saeng yaac gorngv taux mbuo, Tin-Hungh mv zeiz oix nyanc mbuo nyei lorqc, mbuo baav jienv ninh oix nyanc ndaangc. Mv baac mbuo haiz laengz zingh haic Tin-Hungh, bun mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih ih hnoi nyei gaux nyanc. Yie jangx zuqc wuov Yo^han, Matv^taai Sou yaac njaaux mbuo daux gaux laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi maaih nyanc maaih hopv. Mbuo gaux yietc hnoi nyanc liuz mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac yie haiz maaih dauh janx fin-saeng njaaux gorngv, maaih mienh gorngv tov bun yie mbuo nyanc liuz maaih zengc. Hnangv nor nor yie mbuo mauv mi'aqv nyei aqv. Ging-Sou hnangv nor gorngv nor, yie mbuo hnangv nor gorngv hnangv. Yie mbuo mv haih, mv qiemx zuqc gorngv yie mbuo nyanc liuz corc maaih zengc. Zengc daaih zoux nyei aqv. Dih ndorm soux mi'aqv, I^saa^laa^en Mienh wuov nyanc wuov biouv wuov, dih hnoi soux mi'aqv. Njang hnoi maanc mingh nzaaux, njang hnoi maanc mingh lorz. Mv baac mv zeiz gorngv hatc mbuo mv dungx lorz ziangx daaih njang hnoi, mv baac gorngv taux mbuo nyanc haaix zanc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Hiuv duqv gorngv ih hnoi maaih ih hnoi nyei nyanc hopv. Mbuo mangc mv dauh Filipv nor, ninh nyei nzauh zingh nor, ninh gorngv ndongc naaiv camv nyei mienh aac, 5000 laanh mienh naaiv, mbuo naaiv norm nyei norm gong, norm maaic gong nyei duqv daaih nyei nyaanh naaic, mbuo maaiz daaih yietc laanh diqv dien zungv mv gaux, yietc laanh ngaatc aax zungv mv gaux nyei. Hnangv haaix nor haih gaux 5000 mienh nyanc? Mv baac maaih dauh nduov Bide nyei youz, Bide youz, An^ndaa^lu, ninh gorngv, yiem naaiv maaih biaa norm, maaih biaa, yiem naaiv maaih dauh dorn mbuox, maaih dauh dorn maaih biaa norm longc mbiaauc mbaali zoux daaih nyei njuov, maaih i dauh mbiauz. Mv dauh ninh yaac buatc benx cau-fiem deix nyei. Ninh, sou se mv gorngv, mv baac mbuo hnamv taux gorngv ninh mv baac cau-fiem gorngv, Mbuo ndongc naaiv camv mienh mv deix dauh mbiauz naaiv nor, uix duqv mienh beuv nyei aqv. Mv baac Yesu zorqv daaih haaix nor, ninh gorngv, gorngv nyei mingh nor, gorngv taux Yesu laengz zingh Tin-Hungh. Yesu ganh Tin-Hungh ninh yaac hiuv duqv ninh caux wuov deix I^saa^laa^en yiem, caux wuov guanh mienh yiem nyei ziangh hoc ninh yaac zuqc zoux nyungc zeiv longx nyei, gorngv mbuox wuov deix gorngv, mbuo zuqc laengz Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh liuz mbuo maaih nyanc maaih hopv. Hnangv nor nor mbuo yietc zungv hoqc hiuv nyei mienh nor, bun mbuo jangx taux haaix nyungc naaic mbuo zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo maaih nyanc maaih hopv, hnangv jangx wuov Ga'lienh fin-saeng gorngv taux mbuo nyei auv, mbuo nyei jueiv, mbuo maaih biauv, mbuo maaih cie, mbuo maaih gong zoux, maaih dauh nyiec nyei mienh mv gaengh bieqc hnyouv sienx Tin-Hungh. Ninh gorngv Yesu mienh aah, gorngv ninh mbuo zoux zuqc hnaangx mbenc jienv laengz zingh Tin-Hungh, ga'ganh weic jutv jienv jaaix zoux cietv kouv nyei se duqv daaih nyanc, mv baac gorngv se laengz zingh ninh mbuo Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor mangc mv joux waac nor se ninh mbuo mv bieqc hnyouv, mv baac mbuo bieqc hnyouv nyei, oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mbuo oix zuqc heuc Tin-Hungh nyanc ndaangc. Tin-Hungh ninh mv qiemx zuqc mbuo nyei nyanc hopv, ninh mv qiemx zuqc mbuo zoux haaix nyungc, ninh kungx buatc mbuo ziepc zuoqv nyei. Hnangv mbuo mienh waac nor se daaih, mv zeiz gorngv mienv, mv baac mbuo ih zanc mbuo mv zeiz fiou gong-daqv duqv njoux, mbuo sienx Yesu duqv njoux. Mbuo fiou gong-daqv nor wuov joux waac wuov, mbuo zoux longx kuv sic zoux bun Tin-Hungh nyei aqv. Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nor, mbuo a'hneiv zoux bun Tin-Hungh, buatc mbuo zoux nyei sic longx hnyouv nyei. Wuov, mbuo mangc ninh mbuo nyei cau-fiem se beiv mbuo yaac gamh nziex nyei lorqc. Ndongc naaiv camv nyei mienh naaic, mv deix ga'naaiv naaiv haaix nor haih gaux duqv deix mienh nyanc nyei aqv. Mbuo yaac cau-fiem lorqc. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx zungv, hlaax nyieqc yietc dauh zungv i hmuangv deix zornc duqv nyei waanc lengh, fai hnyangx-dong mbuo nyei mbiauz dapv buangv lamz mv baac mbuo haaix zanc nyanc deix mbuo cietv nzauh betv yietv kungx gorngv nzauh mv gaux nyanc. Mbuo longc Tin-Hungh ndaangc, laengz zingh Tin-Hungh ndaangc, mbuo hiuv duqv gorngv nyanc liuz corc maaih zengc. Se buatc mv deix i dauh lov ninh mbuo nyei cau-fiem, ninh mbuo nyei nzauh zingh, nduqc biaa norm njueiv i dauh mbiauz nor haih gaux duqv mv deix mienh nyanc. Mv baac Yesu mv nzauh. Yesu hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo hoqc haaix nyungc mbuo yaac hoqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo longc liuz ei Tin-Hungh nyei, mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx longc nyei jauv, se mv zeiz gorngv heuc mbuo longc jiex ndaangc mbuo mv maaih nyei oc. Mbuo maaih ziex longc mbu'ziex. Maaih ziex yiem seix zaangc naaiv maaih ziex dorh mienh, haaix nyungc cuotv, Janx nyei haaix nyungc cuotv nor, zoux cuotv naaiv nyei ninh oix nyei jauv, diuh gaan fai ni, congx ni, computer fai ni nor ninh oix longc ninh gaav ndaangc. Ninh gaav gorx-youz ndaangc, nqa'haav ninh duqv nyaanh daaih naaic ninh jauv sung mi'aqv. Yie gorngv yie yaac mv zeiz nyungc mienh, buoz zaangc mv maaih nor yie yaac mv maaiz nyei. Buoz zaangc maaih jienv nor, mv norm hoc naaiv heuc on sale nor wuov, wuov maaic zanc wuov caamx wuov nyungc. Daaih zuqc yie buoz mv maaih nor ninh maaic zanc nyei yie mv haih maaiz. Mv baac daaih zuqc se gorngv yie maaih nor ninh mv njiec jaax yie maaiz nyei. Naaiv mbuo laengz nyungc-nyungc mbuo gorngv taux naaiv se laengz zingh Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo haiz laengz zingh mv liuz, hnangv yie ganh dauh yaac maaih camv nyei yaac bun mbuo jangx taux mbuo zoux jiu-baang nyei gong naaiv, mbuo daaih mv haih zoux liangx-ndeic aqv. Mbuo daaih mangc jienv naaiv jiu-baang nyei gong, mangc jienv doz zunh, doz zunh hnangv. Jiu-baang fongc horc gapv duqv daaih bun mbuo, bun yie maaih nyanc aqv. Haaix zanc faaux dieh aqv, yie laengz zingh Tin-Hungh bun maaih jiu-baang, yie se maaih hnaangx nyanc. Hnangv nor laengz zingh nor Tin-Hungh buatc mbuo ziepc zuoqv nyei fai, mbuo mv zeiz gorngv mbuo zoux weic laqv mueic, mv baac mbuo zoux naaic yiem hnyouv. Mv gunv mienh mv buatc, mienh mv haiz, mv baac mbuo gorngv nyei, gorngv bun Tin-Hungh nyei aqv. Laengz zingh nyei jauv maaih camv nyei, gorngv mv nzengc liuz, mbuo hnamv taux maaih nzunc Yesu zorc 10 dauh gomh huv baengc, mv baac muonc maaih nduqc dauh ganh fingx Janx daaih, da'nqaang daaih laengz zingh, gueic njiec Yesu nza'hmien laengz zingh Yesu. Yesu gorngv, Wuov deix nduoh dauh ni? Maaih meih nduqc dauh da'nqaang daaih hnangv. Ih hnoi yie da'nyeic mv joux mbuo yietc zungv hnamv taux gorngv, ih hnoi mbuo bieqc naaiv nzumh muangx dienx taaih gong zunh doz fai leiz-baaix hnoi mingh zoux leiz-baaix fai mingh daux gaux naaic, wuov deix nduoh dauh jaaix mi'aqv. Meih ganh da'naaic hnangv. Baac longx nyei duqv dauh daaih bun fin-saeng njaaux, bun muangx fin-saeng gauh longx deix mv maaih dauh. Bun mbuo dauh dauh longc taux gorngv mbuo se benx wuov deix nduoh dauh fai mbuo se benx wuov yietc laanh wuov dauh, yietc dauh wuov dauh. Hnangv nor nor, bun mbuo hoqc hiuv taux naaiv gorngv wuov deix mv jangx haaix nyungc en zingh, wuov deix mv jangx zuqc laengz zingh nyei jauv, mv baac maaih dauh Yesu mbuox ninh haaix nor zoux, yangh jienv jauv mingh wuov zanc mbuo baengc longx. Mbuo doqc sou nor mbuo buatc wuov Lugaa Sou 17 zaang ninh gorngv jienv mingh, mv maaih qangx doqc nor mbuo gorngv taux maaih nduoh dauh naaic ninh mv hnamv taux nyungc en zingh, mv baac maaih dauh jangx taux Yesu nyei en zingh. Naaiv se nuqv taux mbuo gorngv hoqc hiuv nyei mienh gorngv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mv gorngv haaix nyungc aqv, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Yie jangx taux mbuo laengz zingh Tin-Hungh se aengx gorngv nzunc gorngv taux, mv zeiz gorngv Tin-Hungh, yie loc buatc nduov haaix dauh mv baac maaih wuic maaih haaix ndau nor, mbuo daux gaux ndaangc naaiv nyanc hnaangx. Yie mingh norm wuic nor, dongh nduov zouv laih hnaangx mienh zouv ziangx aqv, nyanc aqv, haaix dauh taux nor gunv nyanc aqv, mv baac aav dangh maaih dauh nqa'haav daaih, ninh daaih laengz zingh ih ndorm laih hnaangx. Mbuo yietc zungv hnangv nor hnamv, bun mbuo hnamv gorngv bun Yesu daaih ndaangc, mbuo ziouc zuqc daux gaux ndaangc daaih nqa'haav nyanc fai? Mv fai mbuo nqa'haav daux gaux aeqv, nyanc ndaangc. Yie hnamv daaih norm dorngx se mbuo zoux guenx seix mingh hnangv, mv baac gauh longc jienv nor yiem laengz zingh fai mv laengz zingh wuov. Longc jienv se yiem laengz zingh mv laengz zingh. Daux gaux ndaangc, nyanc ndaangc, nqa'haav ndaangc, nqa'haav daux gaux m'deix naaic, yie mangc daaih naaic mbuo zoux guenx seix mingh, mbuo hnangv nor zoux hnangv. Yie buatc mv norm jiu-baang mv daaih janx nor ninh, mbuo nyanc gunv nyanc jienv ndaangc, ninh mv gaengh kungx nor ninh nqa'haav daaih laengz zingh. Hnangv nor yaac daaih laengz zingh nyei mv baac ndaangc caux nqa'haav, bun mbuo jangx taux naaic oc. Hnangv nor yaac daaih zuqc laengz zingh, oix zuqc ziepc zuoqv hnyouv, nqa'haav zeiz laengz zingh yaac duqv nyei. Mv zuqc daaih dangh oix zuqc hnangv deix gorngv mbuo daaih dangh oix zuqc zuov taux gorngv mbuo zuqc daux gaux ndaangc liuz se daaih nyanc nor, hnangv jaax longc deix loz-leiz nor. Yie mv zeiz njaaux mbuo mv baac bun mbuo hnamv taux gorngv jaax mbuo zuqc maaih leiz daux gaux ndaangc, mv daux gaux liuz maiv leiz nyanc nyei aqv. Tin-Hungh ninh mv zeiz gorngv mbuo mv maaih leiz ninh longc mbuo ziepc zuoqv hnyouv nyei aqv. Daux gaux ndaangc, daux gaux nqa'haav naaic longc ziepc zuoqv hnyouv, mv zeiz gorngv maaih leiz ei jienv leiz gorngv oix zuqc maaih leiz daux gaux ndaangc. Ganh dauh fin-saeng hnangv nor mv bei, ih ndorm hoc mienh hnangv nor hnamv mv bei, yie hnamv nor, daux gaux ndaangc, daux gaux nqa'haav naaic, daaih longc ziepc zuoqv hnyouv hnangv. Aengx mbuo nyanc ndaangc, nqa'haav daux gaux. Ih ndorm yie nzunv nor se mbuo da'yietv nyungc se yie gorngv taux mbuo hiuv duqv laengz zingh liuz nor, mbuo nyanc liuz corc maaih zingc. Bungx hnyouv mv bungx hnyouv se mbuo buatc i dauh lov, Filipv caux Bide nyei youz, ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh liuz, da'faam wuov joux se nzunv nor mbuo gorngv wuov deix nduoh dauh ni, buatc meih gan da'naaic hnangv. Wuov deix ziangh ziepc nyei ni, ih ndorm leiz-baaix hnoi mingh haaix, mingh mbatc mbiauz fai mingh gaeqv miev zoux haaix nyungc doix norm hoz, ih ndorm zoux leiz-baaix ndau mbuo mv daaih ndau. Maaih deix naaic mbuo hinh hnoi nor mbuo zoux gong oc. Leiz-baaix luoqc leiz-baaix hnoi nor mbuo nzox lui-houx nor mbuo dorh norm coc ga'ceix ninh mbuo zuqc mingh nzox lui-houx, leiz-baaix guangc jienv. Nor bun mbuo jangx taux gorngv wuov deix nduoh dauh ni, meih ganh da'naaic hnangv. Ih ndorm mbuo nyei setv mueiz se dongh naaiv, bun mbuo mv dungx la'kuqv laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh oc, yie gorngv mbuox naaiv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh zanc-zanc fin-saeng orqc. Nor nzutv zunv daaih gorngv orqc, camv fai zoqc, gaux nyanc fai maiv gaux nyanc, duqv gaux fai maiv gaux, maaih fai maiv maaih, maiv dungx la'kuqv laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor, oix zuqc zanc-zanc, Ging-Sou heuc mbuo zanc-zanc oix zuqc laengz zingh, jangx taux Tin-Hungh nyei en zingh orqc. Hnangv naaiv nor, mv zeiz gorngv mbuo maaih camv nyei ziangh hoc haih laengz zingh cuotv hnangv, mv zeiz oc. Hnangv a'jang mbuo duqv mangc yiem wuov deix mienh orqc, duqv bieqc America deic-bung nyei ziangh hoc, ninh mbuo zungv daauh torngx nyei nzunc gaeng zuangx daaih, maaih deix zungv siou, mv duqv siou orqc. Zuangx gau dopc zungv duqv siou, mv baac ninh mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh, ziouc se aengx laengz zingh Tin-Hungh nyei en zingh orqc. Hnangv naaiv nor, gorngv kaeqv maaih yiem naaiv maaih camv dauh nyei duqv fiev daaih gorngv, O, laengz zingh Tin-Hungh weic duqv auv oc. Maaih deix gorngv nor, laengz zingh hnyouv, buatc maaih deix gorngv laengz zingh hnyouv nor gorngv kaeqv. Laengz zingh dongh hmuangv doic nyei jauv la'haaix orqc, nduov gorngv taux, jangx fin-saeng gorngv taux hmuangv doic nyei jauv. Laengz zingh maaih fu'jueiv, nduov gorngv laengz zingh fin-saeng, laengz zingh dienx taaih, yie buatc gorngv camv gorx. Yie mbuo laengz zingh mienh muoz oc, laengz zingh mienh muoz caux jienv yiem naaiv. Maaih mienh heuc tengx daux gaux nyei, dangh nqa'haav mbuo tengx daux gaux orqc, mbuo buatc nyei saah. Aeqv, buatc nyei oc. Naaiv maaih ziex dauh mienh muoz orqc, ninh duqv fiev daaih gorngv laengz zingh orqc, laengz zingh ei jienv orqc, laengz zingh weic hmuangv doic, laengz zingh weic zinh ndaangc kouv gorx orqc, zinh ndaangc loz-hnoi mbuo maaih ziex, hnamv daaih maaih ziex norm hmuangv doic gengh kouv haic, lorz nyanc lorz hopv nyei jauv yaac kouv haic, mv baac laengz zingh ih jaax hnoi duqv maaih gaux nyanc gaux hopv nor orqc. Liuz naaiv dauh Liuz Langv ninh gorngv, Yie laengz zingh nyei oc, yaac laengz zingh haic fin-saeng mbuo zoux duqv naaiv norm dienx taaih duqv muangx ziex dauh fin-saeng gengh njaaux duqv ziex nyungc longx haic, orn duqv yie nyei hnyouv camv haic nor. Naaiv se naaiv dauh orqc, Liuz Langv ninh duqv fiev daaih gorngv orqc, yaac maaih ziex dauh yaac fiev daaih laengz zingh orqc. Naaiv gengh benx laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv dauh Sux Siouc fai Sai Jaux ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh, aengx caux laengz zingh Mienh Radio ninh gorngv, Thank God, thank God for Mien Radio that I can listen God's news nor, hnangv naaiv nor. Hneiv duqv haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx kuv waac yiem naaiv nor orqc. Naaiv laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh aengx ziex dauh muoc mbuo. Laengz zingh fin-saeng mbuo gengh njaaux duqv longx haic orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Orqc, hnangv naaiv nor, naaiv se dongh ninh mbuo duqv maaih buonc juangc jienv yaac fiev daaih orqc. Laengz zingh deix Tin-Hungh. Gorngv kaeqv maaih deix hnyungv jaa liuz ndaangc nqa'haav laai oix tipv deix dienv, jaa deix dienv liuz aqv, yietc dauh tengx gorngv deix dienv naaic benx waac naaic liuz mbuo setv mueiz orqc. Hnangv naaiv nor, yiem jiu-baang gu'nyuoz orqc, hnamv daaih maaih norm-norm jiu-baang liuz maaih zipv orqc, maaih gauh camv nor maaih, yiem leiz-baaix dorngh yiem jiu-baang nor maaih Yesu cuotv seix zipv nor hnamv daaih norm-norm jiu-baang maaih, aengx caux jienv Yesu cuotv seix zipv fai Yesu pa'nangh nyei zipv orqc, maaih deix jiu-baang duqv zoux yaac maaih deix mv duqv zoux. Aengx caux jienv fongc horc zipv orqc, laengz jiex laengz zingh nyei zipv naaiv. Hnangv nor oix naaic laengz jiex nyei muonz mbuo gorngv taux naaiv. Hnangv nor oix naaic fin-saeng, maaih deix jiu-baang dongh ninh mbuo mv duqv zoux fai oix zuqc hnangv nor แนะนำ deix ninh mbuo fai kuinx fai bun ninh mbuo bieqc hnyouv deix gorngv, maaih deix jiu-baang gorngv daaih mv duqv zoux jiex, mv duqv laengz zingh Tin-Hungh, mv maaih naaiv norm zipv jiex yiem jiu-baang daaih, mv maaih fin-saeng dorh daaih, mv njaaux jiex orqc. Mv hiuv duqv hnangv nor jiez gorn fai oix zuqc hnangv haaix nor zoux fai orqc. Naaiv se hnamv daaih maaih ziex norm jiu-baang yaac hnangv naaiv nor. Mv hiuv duqv gorngv yiem naaiv Taiv deic fai Laauv deic fai orqc, mbuo Mienh nyei jiu-baang gauh camv yiem mbuo Mienh jiu-baang nor, mbuo aav dangh orn deix hnyouv kuinx deix orqc, mienh muoz mbuo oix zuqc hnangv nor orqc, hnangv nor bun ninh mbuo bieqc hnyouv taux yaac hnangv nor njiec buoz zoux weic laengz zingh nyei zipv orqc. Gorngv kaeqv maaih deix hnyungv jaa fai ndaangc mbuo oix setv mueiz yiem aengx bun fin-saeng mbuo taan deix dien. Laanh mv maaih hnyungv jaa camv lorqc. Hnamv daaih laengz zingh nyei jauv naaic nor zien-zien nor horpc zuqc benx yietc buonc mbuo nyei maengc, mbuo oix zuqc hiuv duqv laengz zingh nyei. Hnangv gorngv oix zuqc hoqc nyei fai orqc. Zien-zien nor se gorngv mbuo dongh ndau wuov za'gengh hnamv muonc, za'gengh hnamv duqv tong nyei, hnamv taux dorngx deix nor mbuo za'gengh laengz zingh Tin-Hungh camv gauh lorqc. Maaih ziex nyungc mbuo nyei maengc naaiv, mv gorngv mbuo nyei maengc, mbuo nyei ndeic, mbuo nyei haaix nyungc yaac zeiz, mbuo mv haih zoux aqv. Mbuo yietc gengh mv haih zoux. Mv gorngv nziaaux mba'hnoi ga'naaiv Tin-Hungh bun hnangv. Mbuo ganh nyei buonc naaiv nziex zoux norm maeqc guqc nyaah zungv haih zoux mv cuotv nyei, mv baac Tin-Hungh tengx, Tin-Hungh tengx mbuo maaih liangx-ndeic. Se gorngv mbuo za'gengh hnamv muonc, mbuo za'gengh maaih laengz zingh Tin-Hungh camv gau. Yie zanc yie naaiv domh mungv dorngx mv baac jiex laengz zingh Tin-Hungh camv gau, ndau wuov weic zuqc taux baengc nyei jauv mv baac baengc mv taux mbuo. Yie mingh ziex nzunc ziex norm dorngx za'gengh mingh fatv gormx deix janx orqc. Nor mv baac se buatc Tin-Hungh torngv jienv, za'gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh hiuv duqv gorngv se gorngv yie benx nor nziex haih daic mv bei naaic. Tin-Hungh mv jauv dorh mingh mv bei, se laengz zingh Tin-Hungh, gengh laengz zingh camv gau oc. Nor se laah ndau wuov fin-saeng mbuo gorngv camv lorqc, duqv yie tov dipv dien hnangv. Laengz zingh oc. Hnangv nor, mv dauh latte ga'fan ninh gorngv, laengz zingh dongh duqv buangh fin-saeng mbuo oc. Liuz mv dauh Kiem Qiouc Pung Kiem fiev, Doqc dorngc doqc zuqc ninh gorngv, laengz zingh weic duqv auv oc. Naaiv, laengz zingh weic duqv auv. Hnangv naaiv nor oc, hnamv daaih meih auv, hnamv haic meih oc, meih laengz zingh Tin-Hungh weic duqv auv oc. Hnangv naaiv nor. Ok, hnangv naaiv nor maaih ziex dauh yaac duqv fiev daaih gorngv, laengz zingh oc, laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh fin-saeng mbuo nor. Hnangv naaiv nor, setv mueiz nor bun fin-saeng mbuo yietc dauh aengx gorngv deix dien waac orn hnyouv bun mbuo oc. Ziex norm jiu-baang ndorm jiex yie duqv naaic jiex daaih nyei fai aengx maaih hnyouv setv mueiz dongh oix jiu deix fai aengx orn hnyouv yiem mbuo setv mueiz nyei ziangh hoc oc. Yiem fuqv fin-saeng aqv. O, nduov, tov mienh muoz jangx taux Tin-Hungh nyei en zingh oc. Jangx taux zanc-zanc Tin-Hungh wuov ziux goux mbuo. Gorngv taux wuov deix janx Ang^gitv, nduov biaux bieqc America deic-bung wuov, nduov forng-baengc, mbuo zungv daic mingh zungv gauh camv zengc njiec nyei mienh. Mv baac ninh mbuo mv guaix Tin-Hungh, ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Bun mbuo jangx taux gorngv mbuo nyei maengc naaic, nduov sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv funx gorngv nduov daic nyei jauv benx ndortv. Ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun ninh mbuo mienh muoz duqv caux Tin-Hungh yiem ndaangc, duqv kuh yiem nyei dorngx. Ninh mbuo yiem njiec nyei mienh, ninh mbuo mv guangc Tin-Hungh, ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv nor, nduov, naaiv se benx laengz zingh Tin-Hungh. Jangx saeng tengx yie duqv jaa deix taux nduov gorngv laengz zingh Tin-Hungh se hiuv duqv njaaux mbuo hiuv duqv bungx hnyouv Tin-Hungh wuov. Se gengh zeiz haic aqv. Nduov mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic mv donx nduov Tin-Hungh bun mbuo, ninh bun mbuo haih duqv bungx hnyouv gorngv nduov njang hnoi wuov donx Tin-Hungh yaac yungz mbuo nyei aqv. Mv zeiz gorngv oix zuqc maaih camv jiex ndaangc, se daaih haih hiuv duqv laengz zingh Tin-Hungh. Haaix norm jiu-baang dongh maiv gaengh zoux wuov, yiem Janx-Taiv deic-bung nor tov juix njiec bun Jiem Fin-Saeng mingh dorh ninh mbuo, dorh ninh mbuo njaaux ninh mbuo nor, haaix nor zoux liuz tengx jienv zoux bieiv nyei mienh hiuv duqv nor, nduov wuov zoux hnangv dongh wuov ninh mbuo mv gaengh zoux wuov. Baac Jaav-Zei Guoqv mienh muoz, Jaav-Zei Guoqv mienh muoz fih hnangv nyei, fin-saeng dongh wuov duqv zoux jiex wuov deix, bun mbuo liepc deix hnoi mingh mangc jiu-baang dongh wuov mv gaengh zoux deix, mv gaengh zoux deix njaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo, benx yietc norm dorngx bun mbuo hiuv duqv taux laengz zingh Tin-Hungh nyei en zingh. Liuz aeqv, fongc horc laangz ziqc, yie mbuo dienx taaih nyei, jangx taux wuov hnamv daaih wuov bun ninh fin-saeng jangx duqv orqc. Maaih hnyangx nor maaih norm jiu-baang benx Janx-Kaeqv nyei jiu-baang yiem naaiv America deic-bung. Ninh mbuo haiz taux mbuo Iu-Mienh maaih dienx taaih, maaih mienh sienx kaux Tin-Hungh. Ninh mbuo dorh naaiv laengz zingh nyei hnoi naaiv benx lengc jeiv nyei fongc horc. Lengc jeiv nyei fongc horc daaih tengx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Ninh mbuo bun duqv camv nyei, mbu'ziex jangx duqv nyei fai fin-saeng, bun jiex fin-saeng die. Koi dangh maiv oc fin-saeng aac. Koi dangh maiv. La'kuqv mi'aqv, tov zuiz mv jangx duqv mbu'ziex. Gengh camv nyei, 20000 nyei dorngx ndorm liuz jangx duqv hnangv nor. Liuz ninh mbuo gengh dorh naaiv norm, ninh mbuo yietc hnyangx yietc hnyangx naaic ninh mbuo jangx kaux, yie mbuo oix maaih wuov lengc jeiv nyei fongc horc. Ih hnyangx nyei laengz zingh zipv yie mbuo maaih lengc jeiv fongc horc mingh bun taux norm dorngx. Deix hnyangx laengz zingh zipv yie mbuo lengc jeiv fongc horc bun taux wuov norm dorngx aqv. Liuz hnyangx naaic bun taux dienx taaih nyei jauv, gengh a'hneiv haic wuov duqv Tin-Hungh hnangv nor. Yie mbuo ganh yaac zuotc jienv naaic nyei. Yie mbuo nyei Portland nyei leiz-baaix dorngh naaiv se aengx zuqc jaauv, qiemx jienv janx nyei zaeqv nyei nor, wuov gomv leiz-baaix dorngh, camv leiz-baaix dorngh wuov liuz, baaix hnyangx oc, yie mbuo duqv nduov wuov juangc jienv laengz fongc horc oc, benx nduov wuov haaix dauh maaih hnyouv oix jangx taux Tin-Hungh en zingh laengz fongc horc nor, mbuo duqv duqv daaih, duqv 20000 daaih mingh nduov wuov bun taux dongh wuov jiu-baang dongh wuov bun nyaanh yie mbuo gaav weic gomv leiz-baaix dorngh wuov hnangv nor. Mienh muoz haih hnangv nor hoqc zoux nyei oc. Jangx taux Tin-Hungh en zingh aengx nduov wuov maaih buonc tengx ganh dauh, nzie ganh dauh fai tengx Tin-Hungh nyei gong hnangv nor. Yie mbuo mv maaih hnangv Janx-Taiv deic-bung nor maaih wuov zorqv wuov zuangx zoux ndeic, zuangx zoux lingh la'haaix, zoux dorh cuqv dorh hmeiv daaih, weic zuqc yie mbuo yiem naaiv America bung se zoux gong, bietv wuov yiem โรงงาน nyei gong, zoux gong bietv nyanc haaix nyanc se yie mbuo hnangv nor zoux nyei. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnoi. Wuov, haaix norm jiu-baang mv gaengh duqv jiez gorn zoux nor, njiec buoz zoux oc. Orqc, Taiv deic mv bung nor heuc daaih lorz yie, heuc daaih lorz ga'kaeqv yie mbuo mingh njaaux orqc, njaaux meih mbuo, dorh meih mbuo jiez gorn zoux weic mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en orqc. Hnangv naaiv nor, Laauv deic mv bung ni duqv norm-norm jiu-baang duqv zoux fai caux jienv Janx-Zei Guoqv bung orqc, mbuo mv dungx la'kuqv oc, jangx taux Tin-Hungh nyei zingh en. Nor Guv Liemh fin-saeng aac, aengx maaih deix hnyouv jaa yiem naaiv orqc, setv mueiz oix jaa deix oc. Ei mbuo bieqc hnyouv nor, fongc horc naaic benx lengc jeiv orqc. Liuz hnangv mbuo nyei ziepc gouv deix naaic mbuo jiex liuz aqv, liuz aqv jiex mingh naaic benx lengc jeiv nyei fongc horc nor, mbuo hnangv nor zoux naaiv za'gengh longx haic. Liuz wuov yie haiz maaih dauh fin-saeng ninh njaaux gorngv, se gorngv mbuo nyei ziepc gouv fai mbuo nyei fongc horc naaic mbuo yaac gamh nziex mv zoux fai mbuo siev mv duqv zoux, siev mv duqv bun nor, ninh njaaux gorngv, se gorngv mbuo hnangv nor nor, mbuo maiv sienx Tin-Hungh maaih qaqv ceix fuqv bun mbuo. Liuz, se gorngv mbuo yietv jangx taux gorngv mbuo nyei hnoi-hnoi maaih nyanc maaih hopv liuz, deix yietc zungv Tin-Hungh ceix en bun mbuo nor, mbuo yaac haih bungx, mbuo haih zuqc bungx hnyouv nyei. Maaih camv nyei ninh mbuo za'heix bun liuz Tin-Hungh nor mv maaih gaux nyanc aqv. Mv baac mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh dongh wuov haih bun mbuo nyei ga'naaiv longx, gaeng-zuangx longx, bun mbuo maaih gong longx, maaih gong haih lorz duqv gaux nyanc se yiem Tin-Hungh daaih orqc. Liuz mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo daaih horpc zuqc hnangv nor sienx nyei. Mv zeiz dongh wuov mbuo hnamv maaih deix gorngv, O, nyungc wuov mv sienx nyei mienh yaac corc maaih longx gorn ni. Ninh mbuo se, Tin-Hungh yaac bun en ninh mbuo nyei. Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh ceix en bun dauh dauh, bun Tin-Hungh bun mbiungc njiec bun taux dauh dauh, bun mba'hnoi ziux taux dauh dauh. Mv baac mbuo Giduc mienh aeqv, Tin-Hungh laengz ziangx naaic mbuo za'gengh horpc zuqc sienx, mbuo yaac horpc zuqc ei jienv zoux nyei lorqc. Aengx jangx jienv oc. Se gorngv mbuo maaih hnyouv fongc horc nyei, mbuo maaih hnyouv zoux ziex nyungc nyei, mv baac se gorngv mbuo ngopv Tin-Hungh nor, deix naaic hnangv gaax mbuo mv zien naaiv nor, mbuo jangx taux I^saa^laa^en Mienh ndortv camv gau, zuqc daic camv, zuqc buangh kouv camv yiem I^yipv Deic-Bung, ninh mbuo cuotv, ninh mbuo haaix zanc ngopv jienv Tin-Hungh yiem, ngopv maiv duqv orv nyanc, Tin-Hungh bun norqc jiex daaih nyanc, mv baac Tin-Hungh gorngv, Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh jiex jiex haic ninh mbuo, zuqc ninh mbuo ngopv camv cuotv mingh. Maaih deix yiem jienv nyanc taux buangv taux jaang-ndiev yangh mba'zorng cuotv aqv. Za'gengh nor, ndo wuov, mbuo hnamv daaih nyanc orv nor ninh mv yangh mba'zorng cuotv lorqc, mv baac gorngv daaih bun mbuo bieqc hnyouv longx orqc. Ninh mbuo maaih hnyouv ngopv Tin-Hungh nyei wuov deix, ninh mbuo hnangv nor nyanc jienv mv baac zuqc daic hnangv naaiv. Jangx jienv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo fongc horc Tin-Hungh, dongh Ging-Sou njaaux nyei mbuo hoqc ei jienv zoux, mbuo maiv dungx ngopv. Mbuo ngopv nor, maiv haih tengx duqv mbuo. Maaih ziex nzunc mbuo zaah mangc gaax maah, mbuo nyei hmuangv doic ngopv naaic maaih ziex nzunc laaix ngopv nyei jauv jiez gorn nzaeng jaax zeiz nyei fai? Aeqv, ndo wuov gorngv camv nyei mbuo naaiv duqv wuov oc. Laengz zingh oc, laengz zingh guo liemh fin-saeng orqc, duqv taan daaih heuc mbuo oix zuqc zoux mbuo nyei buonc orqc, mbuo nyei buonc gong. Lengc jeiv nyei weic mbuo orn deix dien hnyouv gorngv mbuo zoux nyei buonc gong naaic bun mbuo maaih buonc dengv Tin-Hungh nyei gong. Laengz zingh nyei zipv dongh mbuo dorh bieqc fongc horc nzuonx leiz-baaix dorngh fai mv gunv horpc zuqc fongc horc nyei buonc fai, fai ziepc gouv nyei yietc gouv fai, fai dongh mbuo fongc horc nyei laangh ziqc bieqc mingh naaic, weic Tin-Hungh nyei gong yaac yietc nyungc dengv taux dongh zoux Tin-Hungh nyei gong yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz wuov deix fin-saeng orqc. Se gorngv mbuo jiu-baang fongc horc bieqc daaih, dengv bieqc daaih yiem mbuo jiu-baang liuz, mbuo nyei fin-saeng yaac duqv orqc, duqv naaiv deix qaqv, duqv naaiv deix laangh ziqc fai duqv naaiv deix zinh nyaanh daaih dengv jienv ninh mbuo, ninh mbuo yaac aengx haih maaih qaqv zoux jienv gong mingh orqc. Hnangv naaic nor mv zeiz nor, mbuo mv maaih buonc hnangv Maa^laa^ki gorngv nor, wuov deix I^saa^laa^en Mienh orqc, Yiutai Mienh ninh mbuo la'kuqv guangc naaiv deix zoux bun Lewi Mienh ngorc, zoux gorx maiv maaih fu-sux mienh nyei, fu-sux nyei gong-mienh aqv. Zoux gorx Taiv deic yaac Tin-Hungh nyei gong-mienh yaac maiv aqv. Yie duqv ganh bung Meigaa ni orqc, gorngv taux fin-saeng, Ziex norm jiu-baang yaac mv maaih fin-saeng aqv. Weic haaix diuc? Weic mbuo nyei qaqv, mbuo mv hnamv taux, mv duqv jangx taux, yaac mv duqv soux mbuo nyei buonc orqc. Hnangv naaic mv dungx la'kuqv zoux mbuo nyei buonc, dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei orqc, weic Tin-Hungh nyei gong orqc, weic Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaic zanc-zanc fin-saeng maaih hnyouv setv mueiz yie naaiv oix tipv deix orqc, jaax liuz dangh mbuo daux gaux weic oix setv mueiz orqc. Yie da'yietv joux yie gorngv taux ndau wuov, yie bungx jienv maiv fai? Da'yietv joux yie gorngv taux wuov, mbuo gorngv taux jiex zipv, jiex laengz zingh zipv nor wuov. Naaiv mbuo maaih deix mienh haih longc dorngc, bieqc hnyouv dorngc gorngv mbuo ih hnoi naaic oix zuqc zoux, oix zuqc mingh gapv doic zoux. Mv zoux nor, Yesu mv buangv hnyouv mbuo, Tin-Hungh mv buangv hnyouv mbuo la'haaix, ninh mbuo mingh hnamv benx wuov loz-hnoi zaangc mienv nyei njaaux mi'aqv. Mbuo gorngv taux jiex, jiex hnyangx, jiex zipv naaic, loz-hnoi nor gorngv jiex joux aac se loz nyei loz-sic, la'nyauv sic naaic jiex nqoi aqv. Nor eix leiz naaic nyei. Zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, yie haiz oix mienh bieqc hnyouv gorngv taux jiex zipv naaic, loz nyei zeiz nyei mv benx nyei guangc mingh aqv, mbuo zipv siang nyei, naaic se heuc zipv orqc. Loz nyei jiex nqoi aqv, siang nyei mbuo zipv bieqc daaih, longx nyei zipv bieqc daaih nyei. Yie hiuv duqv norm bun yietc zungv bieqc hnyouv norm gorn-baengx gorngv mbuo se heuc jiex zipv. Jiex zipv, Yesu zipv fai nyungc wuov, laengz zingh zipv. Mv baac yie mv oix bun yietc zungv bieqc hnyouv dorngc gorngv, gorngv yie mbuo mv duqv gapv doic nor, haaix jaax mv jiex norm zipv nor. Ih zanc naaiv maaih naaiv nyei mbuo nyei COVID baengc daaih nor, maaih deix mungv maaih deix laangz ninh mbuo mv bun, hungh jaa mv bun gapv doic jiex zipv. Mv nyungc mbuo ganh yiem biauv ni, mingh gapv doic ninh mbuo yaac mv bun nor, mbuo ganh yiem biauv se maaih laengz zingh Ziouv nyei fai? Se bun mbuo jangx taux naaic hnangv lorqc. Nqa'haav laai aqv, wuov se gorngv norm laangz mv gaengh duqv zoux, mbuo heuc duqv taux kaeqv fin-saeng fai laai fin-saeng nor, mbuo heuc duqv mingh tengx mbuo zoux yaac longx nyei. Mv baac longc jienv nor, mbuo mv dungx longc dorngc mv joux waac. Mv dungx kungx wuov mbuo mingh buangh doic gapv jienv doic zoux liuz longx aqv. Gorngv taux wuov mbuo nyei cuotv seix hnoi wuov, maaih deix mienh gox mienh ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc gorngv, taux nyei cuotv seix hnoi yie daix dungz daix ngongh daaih hlo nyei heuc jiu-baang daaih zoux leiz-baaix, mienh camv nyei zoux liuz nor haiz gauh longx. Gorngv hnangv nor nor mbuo funx mbuo ih zanc hnangv nyei aqv. Mbuo mv zeiz zoux weic Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz zoux mbuo nyei cuotv seix hnoi mbuo Tin-Hungh borqv mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih wangc siangx nyei baengh orn nyei buonv-sin nor, mbuo zoux bun Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mv zoux naaic, mv zoux nyei birthday liuz yie haiz mv kuh yiem. Hnangv nor nor benx minc zinh mi'aqv. Mbuo jiex zipv gapv doic, jiex zipv yaac hungh jaa jienv daaih mbuo mv haih duqv gapv doic nor, mbuo ganh nyei hnyouv yaac maaih laengz zingh Tin-Hungh. Beiv hnangv yiem Meiv Guoqv naaiv se dongh a'hnoi naaiv orqc, mv baac yiem ganh norm deic-bung yaac hnangv hnoi yaac longc duqv nyei. Yaac Meiv Guoqv yaac mv daan naaiv gorngv a'hnoi 25 hnoi Janx gapv doic mbuo lomc hnoi laengz zingh hnangv. Jiex liuz naaic mbuo ganh yaac zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh nyei, mbuo mv haih guangc maah. Bun mbuo yietc zungv yiem ganh norm deic-bung, mbuo haaix dauh fin-saeng kungx wuov mbuo jaa-ndaangc mbuox jienv ninh, ninh haih tengx caux jienv mbuo dorh mbuo jiex norm zipv. Mv dungx la'kuqv oc. Wuov laengz zingh se yiem hnyouv mv zeiz zoux beih. Mingh gapv jienv doic zoux liuz liuz mi'aqv. Beiv hnangv mbuo mingh zoux leiz-baaix wuov, mienh gorngv mbuo haaix zoux leiz-baaix, o, mbuo mienh a'ndorm 10 mong wuov yie mbuo zoux taux 12 mong zoux ziangx mi'aqv niaa, jiex mi'aqv niaa. Mv liuz nyei. Mbuo mingh zoux leiz-baaix naaic mv zeiz zoux liuz liuz mi'aqv. Mbuo mingh zipv longx nyei bieqc daaih. Zeiz nyei a'ndorm 6 mong 10 mong zoux, mv baac mbuo longc jienv se zipv Yesu fai mv zipv. Jiex zipv yaac fih hnangv nyei, mingh caux jienv doic ndutc ndutc naaic hlo nyei mienh camv, ziangh baeqv nyei mienh daaih, meih za'gengh duqv jiex zipv nyei fai mv jiex naaic, se yiem meih nyei. Tov gorngv mbuo naaiv oc. Laengz zingh. Laengz zingh fin-saeng. Wuov, eix leiz se laengz zingh naaic se mv zeiz aapv nyei leiz, benx mbuo ganh buangv hnyouv buangv eix fongc horc bun laengz zingh bun Tin-Hungh nor, Tin-Hungh gauh a'hneiv orqc. Se gorngv haaix nyungc benx aapv nor, yie aapv meih laengz zingh yie nor, meih mv oix laengz zingh, mv baac yie aapv duqv meih laengz zingh yie nor, se naaic mv zeiz yiem hnyouv cuotv. Laengz zingh camv fin-saeng duqv taan taux norm dorngx orqc, mbuo buangv hnyouv buangv eix ganh zieqv duqv Tin-Hungh en zingh daaih, ganh yiem hnyouv haiz a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh daaih, nduov wuov houc taux nduov wuov laengz zingh Tin-Hungh naaic gengh longx haic. Hnangv nor laengz zingh oc. Naaiv maaih jangx maaih dauh fiev daaih gorngv, yiem maaih deix nor ninh mbuo weic fongc horc nyei, fongc horc ziec nyei jauv maiv bieqc hnyouv daaih zoux bun guangc sienx fim nor orqc. Naaiv ninh mbuo fiev daaih hnangv naaiv nor gorngv, hnangv nor se gorngv mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei mienh nor hnamv daaih orqc, maiv haih bun mbuo haih hnangv naaic nor orqc, hnangv naaic nor. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv. Nor mienh muoz mbuo laengz zingh Tin-Hungh orqc, yiem ih muonz mbuo duqv daaih buangh doic yiem naaiv duqv juangc jienv buangh biaa dauh fin-saeng hoqc hiuv orqc, ih muonz nyei houx-dauh jiex laengz zingh nyei zipv bun mbuo maiv dungx la'kuqv oc. Zanc-zanc oix zuqc laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh orqc, weic jangx taux Tin-Hungh nyei zingh en. Se gorngv maiv maaih Tin-Hungh, Tin-Hungh maiv zeiz mbuo nyei maengc, Tin-Hungh maiv zeiz lungh, maiv zeiz ndau, maiv zeiz ga'naaiv nyim, maiv bun mba'hnoi cuotv, maiv bun mbiungc duih njiec, maiv bun nziaaux buonc, mbuo haih zoux duqv cuotv haaix nyungc? Mbuo zungv king njiec ndau daic nyei aqv, maiv njaaux tauv, maiv njaaux tauv qiex, maiv oxygen nor, mbuo zungv king njiec ndau nyei aqv. Hnangv nor meih hnamv gorngv meih ganh nyei banh zeic fai? Mv zeiz oc. Se gorngv maiv Tin-Hungh gunv jienv naaiv lungh ndiev, gunv jienv mbuo maengc nor, mbuo maiv haih zoux nyungc aqv. Hnangv naaiv nyungc-nyungc mbuo cingx daaih gorngv hnangv mv sienx Tin-Hungh mienh, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor gorngv, mbuo ganh, yie ganh zoux, mbuo se aengx laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh zoux nyungc orqc. Se gorngv Tin-Hungh mv bun naaiv deix yietc zungv mbuo, mbuo haih zoux duqv nyei fai? Hnangv nor mienh muoz aac, mbuo zueiz njiec hnamv longx oc, zuqc horpc zuqc zanc-zanc laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz nor, tov jiu tong diqv dien fienx oc. Jiu tong diqv dien fienx bun mbuo hiuv duqv gorngv yiem bieqc diqc norm hlaax orqc, 12 hlaax mbuo jangx taux Yesu cuotv seix nyei qangx nyei zipv nyei hnoi-nyieqc bun mbuo mbenc jienv hnyouv. Hnamv daaih bieqc wuov norm hlaax orqc, mbuo jiez gorn daauh norm leiz-baaix mbuo oix hoqc hiuv mbenc jienv mbuo hnyouv mingh weic gorngv taux Yesu cuotv seix nyei jauv yiem loz-ngaengc waac hnangv haaix nor, gorn-baengx weic haaix diuc oix zuqc maaih Yesu cuotv seix njiec naaiv baamh gen, zuqc maaih Christmas, maaih maanc aengx dorh hoqc jienv ninh gorn-baengx, ninh gorn-baengx hnangv nor jiex daaih liuz, Ging-Sou nyei waac hnangv nor doqc jienv daaih liuz taux nqa'haav Christmas nyei ziangh hoc gorngv Yesu cuotv seix daaih aqv. Njiec naaiv baamh gen, cuotv seix njiec naaiv baamh gen, mbuo oix hoqc hiuv. Hnangv nor bieqc wuov norm hlaax, diex norm leiz-baaix hmz mbuo oix nzuonx daaih mbenc mbuo hnyouv hoqc hiuv Christmas nyei jauv. Borqv jienv yietc kang njiec kang yiem yietc norm hlaax oc, yietc norm hlaax leiz-baaix hmz naaiv muonz orqc, mbuo oix daaih hoqc juangc jienv orqc. Hnangv naaiv nor se dangv gorngv ganh nyungc maaih hnyouv jaa fai dangv cuotv liuz mbuo daux gaux nyei jauv. Ndau wuov, laah, ndau wuov, tov mienh muoz mbenc jienv hnyouv orqc, caux jienv naaiv dienx taaih daaih 20, yiem 21 mingh taux 25 nyei dorngx, deix dorngx yie mbuo oix hnangv gorngv dorh mienh muoz daaih zoux deix Yesu cuotv seix zipv nyei qangx cuotv yiem naaiv dienx taaih. Liuz nor aengx mbuox dien haaix norm zengc yiem naaiv dongh mv gaengh hiuv duqv jiu-baang fai dongh jiu-baang dongh ndau wuov maaih qaqv fai haih maaih guanh caux buangh duqv doic nyei fai nor, oix bun mbuo gapv zunv doic camv zoqc mv benx haaix nyungc oc. Baaux deix ndau wuov Yesu cuotv seix zipv nyei nzung, nqaapv jienv faang nangh daaih. Liuz nor tov fungx bun yie fai fungx bun online fai oix taux deix i ziex hnoi, yaac oix bun mbuo maaih buonc baaux nzung yiem naaiv dienx taaih nyungc oc. Bun dauh dauh maaih buonc, mbuo zuqc mbuo naaiv benx siang nyei jauv, mbuo mv zoux jiex, mbuo mv zoux jiex. Mv baac yie buatc ndau wuov mienh fai janx fai ndau wuov zoux nyei oc, mbuo hnangv ndau wuov faang nangh nyei dienx taaih fai TV fai wuov orqc, ndau mbuo zoux nyei nor. Mv baac mbuo zoux nor mbuo weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo zoux yaac benx mbuo fingx nyei mienh. Nor maaih mienh daaih zunh doz, yaac maaih deix lengc jeiv nzung, yaac maaih deix zingh ginx laengz zingh Ziouv nyei jauv. Hnangv nor nor maaih camv dauh bieqc daaih tengx jienv yietc muonz yietc muonz yietc muonz nyei. Ih zanc naaiv tov dingc daux gaux mbenc jienv norm qangx nyei oc. Tov mienh muoz tengx jienv daux gaux. Maaih tipv deix mbuo naaiv hnangv. Se yie tov jaa joux ndau wuov, orn hnyouv mienh muoz-doic, la'gorngv taux fongc horc wuov, yiem I^yipv 36 zaang naaic, maaih da'yietv nzunc hnangv ndau wuov, yiem da'haiz ndau naaic nzunc nzunc hnangv lorqc ndau wuov, I^saa^laa^en Mienh kouv nyei, ninh mbuo maiv zuangx haaix nyungc, maiv siou haaix nyungc, maiv zoux saeng-eix, mv baac taux ninh mbuo fongc horc zoux Tin-Hungh nyei ndopv-liuh nyei jauv. Ging-Sou gorngv, ninh mbuo jorm hnyouv gau, dorh ninh mbuo nyei ga'naaiv, dorh ninh mbuo nyei jiem, ninh mbuo nyei nyaah, ninh mbuo nyei da'faanh qiemx longc ceix Tin-Hungh nyei norm ndopv-liuh nyei jauv naaic, ninh mbuo bun camv jiex ndaangc mingh, longc maiv hingh aqv. Mose zuqc mbuox mienh muoz mv dungx fongc horc aqv. Naaiv yie hnamv daaih mbuo ih jaax naaiv maaih mienh camv nyei, maaih deix butv zoih nyei mienh naaiv gengh ga'njapc maiv orqc. Tov zuiz mv baac gorngv taux naaiv mv baac, ninh mbuo maaih deix yaac butv zoih mienh naaic tengx duqv camv gau, mv baac maaih deix naaiv njapc deix nyei. Liuz hnangv naaiv naaiv se gorngv taux ndo wuov I^saa^laa^en Mienh yaac Ging-Sou yaac mbuox mbuo naaic, dongh ninh mbuo fongc horc nzunc naaic gengh puix fuqv gorx. Naaiv benx yietc norm dorngx mbuo yietc zungv haih hoqc zoux duqv nyei. Dongh mbuo maaih deix jomc mv baac njapc yaac maaih nyei liuz, mbuo dauh dauh mbuo hoqc zoux jienv mingh oc. Liuz bun Tin-Hungh nyei guoqv gauh haih jangv, bun kuv fienx nyei gong gauh jangv jienv mingh. Mbuo naaiv ih zanc naaiv kuv fienx nyei gong ndongc haaix mbuo yaac mv duqv nyaanh gaux lorqc. Duqv nyaanh gauh camv deix, duqv mienh fongc horc gauh camv deix, mbuo nyei gong aengx gauh jangv deix, mbuo qiemx jienv mingh nyei. Hnangv naaic laengz zingh oc. Hnangv naaic laengz zingh oc. Nor mbuo longc deix dien setv mueiz naaiv oc, daux gaux weic deix dien tov yaac fuqv fin-saeng tengx zipv yaac daux gaux weic naaiv deix i ziex norm hoc dauh oc. Oc, yiem hnamv daaih yiem gauh camv nor oc, wuov maaih ih zanc nor maaih ziex norm jiu-baang dongh ninh mbuo weic COVID nyei jauv naaiv se lauv sipv oc, lauv sipv jiu-baang ninh fiev daaih ninh mbuo mv duqv zoux leiz-baaix daaih lauh ndaauv aqv. Hnamv daaih wuov hnoi jiu tong caux wuov San Fin fin-saeng ninh yiem Meiv Janv deic wuov, ninh gorngv yiem Meiv Janv deic nor mienh nyei jiu-baang maiv, mienh nyei dorngx, mienh nyei jiu-baang nor mv duqv gapv zunv oc. Nor daux gaux weic hnamv daaih mv zeiz yiem naaic hnangv, yiem Laauv deic oc, duqv zipv fienx daaih yiem Janx-Zei deic-bung oc, jangx jiex norm dorngx ninh mbuo mv duqv gapv zunv. Mv baac hnangv nor haih bun ninh mbuo jiu-baang bieiv fai dorh jiu-baang nyei mienh, ih jaax hnoi yaac paaix ziex norm jiu-baang ninh mbuo jiez gorn oc, longc wuov Zoom juangc jienv yiem jiu-baang zoux leiz-baaix fai longc Facebook fai longc wuov Google Meet fai oc, ninh mbuo yiem wuov haih gapv zunv zoux leiz-baaix yiem wuov điện thoại fai oc. Hnangv naaic nor se tov Tin-Hungh ganh tengx jienv oc. Naaiv deix za'yietv norm hoc dauh. Da'nyeic norm hoc dauh se wuov Janx Lungh A'lun gorngv oix baqv vaccine COVID mv baac gamh nziex haic, tov daux gaux weic oc, วันที่ 15 oix mingh baqv nor, nor daux gaux weic naaiv dauh oc, Muangz Zoux fin-saeng oc, Janx Lungh A'lun nor oc. Liuz daux gaux naaiv dauh weic a'jang dauh dorc Naix Zoih Dorc oc, yiem Namx Lakv daaih, ninh fiev daaih gorngv tov daux gaux weic deix gauv goiv mbuo nyei hmuangv doic oc. Oc, ninh mbuo buangh zuqc COVID oc, yiem wuov Namx Lakv daaih ih zanc nor, bieqc ndie-sai biauv yiem wuov Wangv Paax oc, tangv Wangv Paax ndie-sai biauv hnangv nor nor, tov daux gaux weic oc. Gorqv-kaeqv buatc ganh norm fai dongh yie bungx ndortv nyei mangc. Yie buatc hnangv oc laah. Nor nor tov wuov, yie fuqv fin-saeng tengx div dorh jienv mbuo daux gaux oc. Haih orn hnyouv mienh muoz dongh wuov mv duqv jangx zoux leiz-baaix oc, se gorngv mv zeiz hungh jaa aapv nor, yie haiz oix orn hnyouv mienh muoz gunv zoux leiz-baaix, gapv jienv zoux leiz-baaix. Se gorngv hungh jaa gorngv zoux mv duqv hnangv, mv dungx gamh nziex jiex ndaangc aqv. Yie nyei sienx fim hnangv nor. Yaac orn hnyouv mienh muoz gorngv yie mbuo yaac zanc zoux jienv leiz-baaix nyei, mv gunv Portland naaiv yietc hnoi daic camv dauh nyei. Liuz ndo wuov, liuz yietc hnoi naaic cietv betv baeqv mienh benx COVID. Cietv betv baeqv mienh yiem norm mungv, mv baac yie mbuo mv dingh mv guangc zoux leiz-baaix, zanc ndo wuov zoux leiz-baaix camv nyei. Yietc baeqv lengh mienh zoux leiz-baaix, zoux leiz-baaix gengh gox, gengh wuov maaih baengc gan sin wuov deix ninh mbuo mv gaamv daaih mv benx nyungc, mv baac oix tov bungx hnyouv Tin-Hungh nyungc. Ndo wuov, hnangv nor mbuo jangx jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ndo wuov Tin-Hungh gengh hlo haic, Tin-Hungh benx yie mbuo Ziouv. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo horpc zuqc ndo wuov zanc-zanc buoqc zaangc baaix ceng meih, yie mbuo nyei maengc bungx bun Ziouv Tin-Hungh yiem Ziouv nyei buoqc zaangc orv. Ndo wuov bun Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh ziux goux, sienx Tin-Hungh dorh yie mbuo, sienx Tin-Hungh benx yie mbuo nyei Ziouv, mv gunv ziangh fai daic. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv Tin-Hungh tengx oc. Yie mbuo yaac juangc jienv daux gaux weic deix jiu-baang dongh wuov maaih camv norm dorngx nyei, maiv haih duqv guangc jienv zoux leiz-baaix weic zuqc nza'heix gamh nziex baengc jiex. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gengh wuov liepc jiu-baang daaih bun yie mbuo haih duqv juangc jienv hoqc Tin-Hungh nyei mengh, yaac juangc jienv wuov orn hnyouv doic, yaac juangc jienv laanh ceix laanh jiex. Tov Tin-Hungh tengx jienv bun yie mbuo maaih sienx fim wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, hnangv yie mbuo duqv laengz caux Yesu juangc maengc ziangh yiem jiex wuom nyei leiz wuov zanc, yie mbuo duqv laengz maiv guangc Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv aac, mv dungx bun Saadaan dorh norm qangx daaih bun yie mbuo nqaeqv yie mbuo leih go Tin-Hungh. Maiv gorngv yie mbuo mv mingh zoux leiz-baaix, yaac tov Tin-Hungh bun yie mbuo jauv jorm hnyouv yiem biauv doqc Ging-Sou, buoqc zaangc Ziouv, orn hnyouv doic, korv โทรศัพท์ fai wuov gorngv orn hnyouv doic, yietv jienv Tin-Hungh ziangh diuh fai wuov dengv bieiv mienh hnangv nor maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh daaih haih yungz ninh mbuo nyei wuov ba'gi yungh yiem naaiv COVID nyei ziangh hoc. Zaangc Diex Ziouv aac, bun Tin-Hungh nyei ba'gi yungh, jiu-baang mienh maiv ngorc Tin-Hungh nyei waac, bun jiu-baang mienh maiv wuov la'kuqv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh tengx jienv dengv bieiv mienh yaac maaih sienx fim wuonv, maiv zeiz kungx gorngv haeqv jiu-baang hnangv, liuz bun jiu-baang maaih hnyouv qaqv zuqc zanc buoqc zaangc Tin-Hungh nyungc. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv tengx jienv naaiv muangx mingh baqv ndie. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh wuov bungx hnyouv Ziouv. Zaangc Diex Ziouv aac, hnangv bungx hnyouv Ziouv yiem ziangh maengc. Zaangc Diex Ziouv aac, gorngv ninh sienx kaux Tin-Hungh maiv zuqc baqv, yie sienx kaux Tin-Hungh zungv bun ninh haih hingh jiex naaiv norm baengc fih hnangv nyei. Gorngv Tin-Hungh buatc ninh zuqc baqv yaac yie sienx gorngv zungv maiv benx nyungc. Tov Tin-Hungh tengx oc, bun hnyouv qaqv ninh. Zaangc Diex Ziouv aac, nduov wuov yaac dangh jienv nduov wuov dongh buangh zuqc baengc nyei mienh, naaiv gauh goiv nyei hmuangv doic. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv ninh, bun ninh mbuo haih jiex duqv norm qangx yaac maiv hniev. Yaac tov Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei qaqv nyei lingc gorngv Tin-Hungh gengh haih dorh yie mbuo jiex naaiv aqc nyei qangx yaac haih duqv longx daaih. Zaangc Diex Ziouv aac, bun ninh mbuo haih gangh longx siepv nyei daaih nzuonx biauv daaih caux hmuangv doic yiem oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov kaux Ziouv yiem deix jauv. Yie mbuo hnangv dorh Ziouv Tin-Hungh ih hnoi tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yietc zungv muangx yiem taaih nyei mienh muoz duqv zipv Tin-Hungh fuqv yaac maaih nduov wuov hnyouv gauh laengz zingh Tin-Hungh dongh jiex daaih wuov. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv gorngv laengz zingh Tin-Hungh se weic zuqc yie mbuo duqv zipv Tin-Hungh en camv haic, yie mbuo yiem hnyouv horpc zuqc fongc horc laengz zingh bun Ziouv Tin-Hungh, gauh hoqc Ziouv nyei mbuox, hoqc Ziouv nyei fuqv oc. Yie mbuo zanc-zanc hnangv nor laengz zingh jienv Tin-Hungh yiem weic tengx yie mbuo wuonv hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei ziux goux yungz. Maiv daan mbuo naaic hnangv, haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, laengz zingh Tin-Hungh nyei mienh zungv maaih orn-lorqc, mv maaih nduov wuov kouv hnyouv nyei jauv. Zanc yie mbuo mv buangv hnyouv Tin-Hungh, guaix Tin-Hungh, ngopv wuov ngopv naaiv se hoic yie mbuo ganh nyei buonv-sin maiv henv, maiv wangc siangx, yaac bun yie mbuo mv maaih baengh orn hnyouv, benx yietc dauh nduov wuov hmien maiv njang nyei mienh, weic zuqc hnyouv gu'nyuoz mv maaih yietc deix laengz zingh Tin-Hungh nyei hnyouv. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo saauv Tin-Hungh nyei fuqv gengh tengx duqv yie mbuo camv haic. Naaiv tov Tin-Hungh njaaux yie mbuo haih saauv Tin-Hungh fuqv hnoi-hnoi yie mbuo ziangh maengc, yie mbuo ziouc haih dor-ziec Ziouv Tin-Hungh. Naaiv daux gaux dor-ziec dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Nor ga'kaav hnoi setv mueiz yie aengx jiu diqv dien mienh muoz mbuo, dongh gaengh duqv lui wuov deix fai gaengh duqv fungx mbuox bieqc weic oix zipv lui weic Christmas gift orqc. Yiem naaiv dienx taaih mbenc lui bun wuov gunv fungx daaih oc. Yiem naaiv mbuo aengx maaih qangx fungx duqv, gunv fungx daaih bieqc daaih oc. Se aengx maaih lui bun dauh dauh nyei oc. Hnangv naaic nor, hnoi tov Tin-Hungh ceix fuqv orqc. Ga'kaav hnoi juix norm ziangh hoc nzuonx bun ga'kaav oc. Gorngv taux lui laah, nduov wuov mbuo oix zuqc mbuox dien, nduov wuov se gorngv dongh mbuo fungx Messenger orqc, mbuo fungx deix nduov wuov message mbuo dorngx daaih wuov fungx bun yie mbuo. Se gorngv yie mbuo mv zatv mbu'ndongx nyei nzuonx nor, se mv gaengh duqv buatc aengx fungx nzunc oc. Haaix dauh dongh yie buatc liuz nor, yie zatv mbu'ndongx nyei nzuonx fai bun norm mba'nziu nzuonx fai bun mv dien fangx nzuonx nor, hiuv duqv gorngv naaic nor yie mbuo duqv zipv mi'aqv. Se gorngv buatc yie mbuo doqc liuz nor se yie mbuo buatc mi'aqv, weic zuqc camv laanh nyei nor daaih taux nor dauh baav naaic ninh hnangv gorngv, hnangv janx gorngv tipc fai nor, laanh cuotv nqa'haav mi'aqv. Baac mingh go haic, ban ban hingh nyei, ban ban hingh nyei. Hnangv nor naaiv aengx tov se gorngv gengh buatc mbuo fungx daaih mv buatc yie mv doqc fai buatc aav laanh mv doqc nor aengx fungx dien oc. Fungx norm buoz-ndoqv nyei fai fungx norm hingv ga'naaiv daaih nor ninh aengx tiux daaih faaux ndaangc daaih. Hnangv nor se laengz zingh. Hnangv nor se ih muonz ndau wuov laengz zingh yie fuqv fin-saeng, gu'liemh fin-saeng yaac caux zanc-zoih fin-saeng oc duqv mbenc jienv, yaac guangc jienv njormh, kuh njormh nyei ziangh hoc oc, jiex zaangv laangh njormh nyei ziangh hoc jiez sin daaih porv mengh ndau wuov taux jiex laengz zingh zipv nyei jauv bun mbuo duqv hiuv duqv haiz, yaac kuinx mbuo oc, bun mbuo mv haih la'kuqv mbuo nyei Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, yaac tengx jienv, borng jienv oc, taux Tin-Hungh nyei zingh en fai fongc horc bun ndau wuov mbuo jiu-baang fai ndau wuov zoux gong mienh fai haih tengx jienv zoux Tin-Hungh nyei gong jangv jienv mingh wuov deix. Naaiv se mv maaih haaix dauh ganh haih zoux gong, se gorngv mbuo liepc zungv maaih dengv jienv, se daaih haih zoux duqv gong tong. Se laengz zingh oc, laengz zingh. Hnangv nor laah, ih muonz se mbuo njiec nzengc mbuo naaiv oc. Fin-saeng laengz zingh oc. Hnangv nor se mbuo njiec nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh mienh muoz yietc zungv fih hnangv nyei. Hnangv nor bye bye oc. Dauh baav gorngv oix njormh haaix nor, bun mbuo njormh. Hnangv nor se Tin-Hungh ceix fuqv.